Nyob los rau ib tag kis ntawd, kuj txawm pom muaj ib pab tub rog coob txog li 10 tawm leej ntawd, sam nees ntws nkag los mus rau hauv vaj loog. Lawv ua tib zoo saib no cov tub rog ntawd ces txawm yog tus txiv huab tais Lis Teej, uas yog Muam Nkauj See tus nus, cov tub rog ntag. Lawv tuaj rau pauv pem lub nroog Thaj Swj tuaj. Thaum Muam Nkauj See thiab Tub Xob nkawd pom dheev nws tus dab laug cov tub rog tuaj xwb, nkawd yeej paub hais tias tej zaum yuav tsum yog muaj xov xwm dab tsi tsis zoo lawm. Thaum cov tub rog los mus txog ntua, lawv los mus pe hawm Tub Xob thiab Muam Nkauj See nkawd tag nrho, cov tub rog ntawd thiaj li tau los mus ceg luam rau nkawd hais tias, qhov uas peb tuaj no mas vim yog peb tus txiv huab tais Lis Teej tau tso peb tseg lawm. Yog li no, txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd thiaj li kom peb tuaj thov neb mus ua muam phauj tua nyuj rau txiv huab tais Lis Teej. Nyob li ntawm Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd no mas nkawd yog txiv huab tais Lis Teej tus ntxhais vauv na. Suav txij thaum uas Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd los mus sib yuav kiag xwb, ces txiv huab tais Lis Teej mas nws yeej yog ib tug neeg muaj mob ntsuj ntsuav. Yog li no nws thiaj li tau tso tag nrho nws lub meej mom thiab lub hwj chim huab tais rau Vaj Tsu uas yog nws tus vauv hlob ntawd sawv los ua tus txiv huab tais kav lub nroog Thaj Swj lawm. Ces thaum Muam Nkauj See thiab Tub Xob nkawd hnov dheev hais tias txiv huab tais Lis Teej tau tag lub neej txoj sia li ntawd, ua rau Muam Nkauj See thiab Tub Xob nkawd poob siab nthav. Muam Nkauj See ces nws ua kua muag poob dawb vog tsa suab hlo quaj lawm lauj. Muam Nkauj See thiab txiv huab tais Lis Teej nkawd mas nkawd yog ob nus muag koom niam koom txiv. Thaum no ces txawm ua rau Muam Nkauj See quaj quaj tas zog tsis muaj ib lub zog li lawm lauj. Tub Xob thiaj li hais tias, me koj niam, ntsiag kiag tsis txhob quaj. Txawm li cas los dab laug nws twb tau tso peb sawv daws tseg lawm, ces koj txawm yuav quaj npaum li cas los dab laug yeej tsis sawv rov qab los. Es kav tsij los mus npaj peb sib tham seb yuav mus li cas, nyob tsam ib ntsis peb ho mus tsis ncav thiab lawv laj laj tos peb. Thaum no ces Tub Xob thiaj li txawm ncaj qha los mus hais rau Nuj Toog hais tias, me tub, nyuam qhuav muaj ib co tub rog tuaj rau pauv pem nroog Thaj Xwj tuaj txog ntua no. Cov tub rog ntawd yog dab laug cov ntag. Lawv kuj tuaj ceg luam thiab hais tias dab laug tau tso peb tseg lawm. Yog li no, txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd yuav kom koj niam wb mus ua muam phauj tua nyuj rau dab laug. Ces kuv thiaj xav los mus nrog koj tham seb koj ho puas xyeej es puas nrog koj niam wb mus xyuas dab laug ib zaug ua zaum kawg. Thaum Nuj Toog nws hnov li ntawd, nws los kuj ua ntsej muag ntshaus ntsho, teb rov qab rau nws txiv hais tias, kuv txiv, yog muaj tseeb tiag li koj hais no, ces kuv mam li npaj es nrog kuv niam neb mus xyuas dab laug thiab. Nyob tsam ib ntsis txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd ho tu siab rau kuv. Ces Nuj Toog thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tub rog nrog rau nyuj twm qaib npua. Hais txog ntawm txoj kev ploj kev tuag es tus muam phauj thiab tus txiv dab laug pheej tuaj mus tua nyuj rau no, mas vim yog thaum ub ntawd ces lawv hlub hlub tshua tshua. Yog hais tias tus dab laug tuag lawm, ces tus muam nws thiaj yuav cab nyuj cab twm tuaj mus tua rau ua nws ntiag tug. Ho yog thaum tus muam ho tuag lawm, los tus txiv dab laug nws thiaj li yuav cab nyuj cab twm tuaj tua rau ua nws ntiag tug, hais tias yog nws hlub hlub tshua tshua tus muam es nws tua rau thiab. Ces dhau los mus puag tom qab no, qhov uas tus muam phauj thiab txiv dab laug pheej tuaj mus tua nyuj tua twm rau, qhov no cia li dhau los mus ib qho kev cai lawm. Tab sis lub sij hawm dhau los mus zuj zus, nyob li tej yig lawv muaj txiag nplua nuj, mas lawv kuj tseem cab tau nyuj tau twm tuaj mus tua rau thiab. Tab sis cov lawv ho txom nyem ua neej poob qab tsag tsis xwm teb xwm chaw, cov no ces lawv kuj npaj tsis tau nyuj twm tuaj mus tua rau tus muam phauj los yog tus dab laug. Yog li thaum no, tsev neeg uas muaj neeg ploj neeg tuag ntawd thiaj li yuav npaj rau. Ces zoo li niaj hnub nim no peb pom tus muam phauj thiab tus txiv dab laug tuaj, mas nkawd thiaj li tsis cab nyuj cab twm lawm, nkawd tsuas yog nqa tib rab taus tuaj lawm xwb. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd Tub Xob nrog rau Muam Nkauj See, Nuj Toog thiab Yeeb Ntsha, lawv kuj coj tau ib pab tub rog thiab sawv kev ncaj qha mus rau pauv pem lub nroog Thaj Swj lawm. Ho nyob li ntawm Mim Xeeb, suav txij thaum uas Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd sawv kev tawm plaws hauv nroog Vaj Zeb tuaj mus lawm xwb, tus hluas nraug Zaj uas niaj hmo los mus tham Mim Xeeb ntawd los nws kuj paub hais tias Nuj Txeeg nkawd mus hauj lwm kev deb lawm. Ces tus hluas nraug Zaj ntawd haj yam los mus tham Mim Xeeb heev lawm thiab, twb tsis yog los mus rau yav hmo ntuj xwb, yav nruab hnub los nws yeej los li lawm. Tus hluas nraug Zaj ntawd muaj lub npe hu hais tias Muj Lais, yog ib tug tub huab tais Zaj nyob rau pauv nraum tus dej ntsuab tuaj. Ces thaum no lauj, tus tub huab tais zaj Muj Lais no, nws thiaj li yuav siv lub hwv tsam uas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nrog rau Nuj Toog lawv tsis nyob no los mus yuav thiab coj kom tau Mim Xeeb los mus ua nws tus poj niam. Txawm nyob los mus rau ib tag kis ntawd Mim Xeeb nws nyuaj nyuaj siab tas zog, tab sis zoo nkaus li nws yeej qhia tsis tau nws tus kheej rau leej twg li thiab hais tias nws tham tau tus hluas nraug dab zaj ntawd. Thaum nws yuav tsa qhov ncauj tham qhia rau lawv xwb, ces zoo nkaus li twb muaj dab tsi los mus qos nws qhov ncauj thiab ua nws lub siab lub ntsws kom nws tsis txhob qhia lawv lawm. Yog li no, tag kis sawv ntxov no nws mloog zoo nkaus li nws ntxhov ntxhov siab heev li, ces nws thiaj yuav tawm tuaj mus ntsib Nkauj Lag seb nws puas yuav kaj siab zog. Thaum nws tuaj mus txog rau tom ib tog kev, qhov ntawd mas yeej muaj vaj tse thiab, tab sis cov tsev los kuj txawm nyob sib nrha rau ub rau no lawm thiab xwb. Ces thooj txhij tam sim txawm cia li hnov tuaj ib nthwv cua los mus tib ntsawg nws dhau plaws rau pem. Thaum nthwv cua ntawd dhau plaws xwb, ces txawm hnov nag poob tuj tauj lawm ntag. Nws thiaj li tig loo los mus xam, ces ntuj twb los nag lob lob tas zog tom nws qub qab los mus rau nws lawm. Nws tig xam ncig pem lees rau ib puag ncig ntawd, cov vaj tse nyob sib nrhav rau puag tim tej puag tom tej tas lawm. Nws ntsia kiag los mus rau nram qab ke kuj txawm pom muaj Hmoob ib lub tsev liaj nyob rau nrad. Nws thiaj li khiav ncaj qha los mus nkaum nag kiag rau nram Hmoob lub tsev liaj nrad. Thaum no ces ntuj twb los nag lob lob tas zog los nag kom si tsaus nti rau ub rau no. Nws hnov cua tuaj txias zias. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab twb paub hais tias yog tus hluas nraug zaj Muj Lais yuav tuaj ntsib tuaj cuag nws lawm. Ua cas tib lub sij hawm ntawd thiab, nws ntsia kiag los mus rau pem txoj kev no txawm pom muaj ib tug tub hluas tiv nag qaws khiav tsuj ua dej txawm lug rau puag tom ncauj ke tod los. Nws ua twb zoo saib thaum tus tub hluas ntawd los mus ze zuj zus no txawm yog Nuj Txeeg. Ces thaum no tau ua rau Mim Xeeb zoo siab heev lauj. Nws twb tsis nco qab hais tias ntuj los nag li lawm, nws kuj txawm tawm plaws nram lub tsev liaj nram no los mus kiag rau pem txoj kev, thiab tsa hlo suab huam hais tias, Nuj Txeeg, yog koj sav, kuv nyob tom no. Thaum no los Nuj Txeeg nws kuj hnov dheev thiab, nws thiaj li tsa loo hau los mus ntsia rau tom hauv ntej no txawm yog Mim Xeeb. Nuj Txeeg thiaj hais tias, Mim Xeeb, yog koj sav. Nuj Txeeg thiaj li khiav ncaj qha los mus thiab khawm nkaus Mim Xeeb. Lub sij hawm ntawd ntuj los nag lob lob tas zog. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Mim Xeeb, koj ntub nag tas lawm, tsuag tsuag los wb mus nkaum rau nram lub tsev liaj nrad tso. Ces nkawd thiaj li khiav ncaj qha los mus nkaum rau nrad. Thaum no Mim Xeeb thiaj li hais tias, Nuj Txeeg, koj twb hais tias koj yuav xa Nuj Sis Loob mus tsev no ne, ua cas koj ho tseem nyob rau ntawm ko thiab? Puas yog muaj hauj lwm dab tsi khuam es koj thiaj li tsis tau mus? Los yog koj tsis xav tuaj ntsib tuaj cuag kuv lawm es koj thiaj li lam dag kuv xwb? Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Tsis yog Mim Xeeb, kuv yeej mus lawm tiag, tab sis kuv nco nco koj kawg, yog li kuv thiaj li txhob txwm rov qab los mus ntsib los mus cuag koj xwb. Mim Xeeb, koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam no, hmo no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Mim Xeeb thiaj li hais tias, Nuj Txeeg, koj yeej paub zoo hais tias kuv hlub koj npaum li cas. Kuv ntshai tsam koj tsuas lam ci pob zeb rau kuv zov xwb. Ho yog hais tias koj yeej hais tiag tsis dag, ces koj tuaj thaum twg kuv nrog koj mus thaum ntawd ntag. Thaum no Nuj Txeeg thiaj li rov qab hais tias, Mim Xeeb, kuv yeej hais tiag tsis dag, yog li no nyias nco nyias lus nawb. Ua cas thaum Nuj Txeeg hais li ntawd tag nrho xwb ces nag txawm cia li tu nrho lawm thiab, tshav ntuj nrig rau ub rau no. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Mim Xeeb, kuv los khuam me ntsis hauj lwm thiab, yog li kuv tuaj ntsib koj li no xwb, es nco ntsoov nawb, ib tsam tsaus ntuj kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Nuj Txeeg thiab Mim Xeeb nkawd los mus sib tham ob peb nyuag lo tsawg tsawg li ntawd tag nrho, ces nkawd kuj tawm plaws rov qab los mus rau pem kev no. Nuj Txeeg thiaj li tig hlo dab qaum rau Mim Xeeb ncaj qha rov qab mus tsev lawm. Mim Xeeb los kuj tig hlo dab qaum rau Nuj Txeeg ncaj qha los mus tsev lawm thiab. Mim Xeeb los mus zoj ob nyuag ruam xwb, nws thiaj li tig loo rov qab los mus ntsia Nuj Txeeg. Ua cas du lwb lug xwb tsis pom Nuj Txeeg nyob rau qhov twg li lawm. Ntu kev ntawd los kuj tsis yog ib ntu kev nkhaus nkhaus li cas, ntu kev ntawd yog ib ntu kev yiag yiag ncaj qha rau puag tim plawv zos lawm thiab na. Ob, thaum no Mim Xeeb lub siab poob nthav thiab xav zoj hais tias, Vuag, nyob tsam tus puag ta ntawd tsis yog Nuj Txeeg ne? Ib txwm Nuj Txeeg twb tsis coj li no. Nuj Txeeg nws yog ib tug neeg hais lo lus twg lo lus ntawd na. Nws twb yeej hais rau kuv lawm hais tias cia nws xa nws tus kwv mus tsev tso, es lwm lub hli nws rov los txog nws mam li tuaj yuav thiab coj kuv mus nrog nws nyob. Ab, tej zaum tus puag ta yeej tsis yog Nuj Txeeg li. Li cas los kuv twb tuaj txog ntawm no lawm ces cia kuv ncaj qha mus rau tim Nkauj Lag lawv tsev, seb puas yog Nuj Txeeg tiag. Ces Mim Xeeb thiaj li ncaj qha ceev nrooj los mus txog ntua rau tim Nuj Txeeg lawv tsev. Thaum mus txog rau tid, tab tom pom Nkauj Lag tawm tuaj ncig ncig nyob rau sab nraum vaj paj nraum no. Nkauj Lag thiaj li hais tias, Mim Xeeb, koj sav, koj tuaj los los tom no? Mim Xeeb ncaj qha los mus txog rau tod, nkawd sib tham zoj ob peb nyuag los xwb, Mim Xeeb thiaj li hais tias, Nkauj Lag, hnub i Nuj Txeeg nws tuaj cuag kuv, nws hais tias nws yuav nrog Nuj Sis Loob mus saib lawv tsev li ob peb hmo, nkawd mam rov qab tuaj no. Uas yog li ntawd nkawd mus tsheej los tsis tsheej? Nkauj Lag thiaj li hais tias, Ob, Mim Xeeb, nkawd twb mus lawm os, nkawd twb mus tau muaj ob peb hmo no lawm. Thaum Mim Xeeb nws hnov dheev li ntawd, ces txawm ua rau nws siab poob thav, ntsej muag ntshau ntsho ib ce tuag tas, zoo nkaus li yuav luag vau los mus rau hauv av. Nws paub zoj hais tias tus puag ta ntawd tsis yog Nuj Txeeg, ho yog tus hluas nraug dab zaj lawm. Thaum no lauj, nws twb lees lus rau tus hluas nraug dab zaj ntawd hais tias nws kam yuav lawm thiab. Dab no mas koj dag tsis tau na, koj hais lo twg ces lo ntawd xwb. Es thiaj li ua rau Mim Xeeb nws nyuaj siab ntxhov siab tag npaum li no. Thaum Nkauj Lag saib zoj no zoo nkaus li Mim Xeeb txawv txawv tas zog lawm. Nkauj Lag thiaj li txawm khawm nkaus Mim Xeeb thiab hais tias, Mim Xeeb, koj puas ua li cas? Mim Xeeb thiaj li mam rov qab feeb meej zog tuaj. Mim Xeeb thiaj li hais tias, Kuv tsis ua li cas Nkauj Lag. Tab sis mas thaum no Nkauj Lag saib ces Mim Xeeb twb quaj kua muag poob dawb vog lawm. Nkauj Lag thiaj li hais tias, Mim Xeeb, los kuv coj koj mus so rau pem tsev tso, nram no tshav ntuj kub kub thiab. Thaum uas nkawd ncaj qha los mus txog rau pem tsev, Nkauj Lag saib ces Mim Xeeb nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, nws quaj quaj tas zog. Nkauj Lag thiaj li hais tias, Mim Xeeb, yog muaj kev nyuaj siab dab tsi tham qhia rau kuv, yam uas kuv ua tau kuv txaus siab yuav pab koj. Puas yog hais tias hnub i ntawd tij laug tuaj ntsib koj, nws hais li cas rau koj, puas yog nws cem koj? Mim Xeeb thiaj li tig loo los mus khawm nkaus Nkauj Lag quaj quaj ib nyuag pliag zog thiab hais tias, Tsis muaj dab tsi os Nkauj Lag, twb yog hais tias Nuj Txeeg mus lawm es kuv nco nco Nuj Txeeg tas zog, kuv thiaj li quaj xwb. Qhov uas Mim Xeeb nws tsis kam qhia Nkauj Lag, mas nws ntshai tias nyob tsam ib ntsis nws qhia Nkauj Lag ces yuav ua rau Nkauj Lag nrog nws nyuaj siab thiab. Yog li Mim Xeeb los mus nrog Nkauj Lag nyob ib nyuag pliag zoj ntawd xwb, ces Mim Xeeb cia li ncaj qha rov qab los mus tsev lawm. Thaum no txawm Mim Xeeb tsis qhia Nkauj Lag los Nkauj Lag nws yeej paub hais tias yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tsis zoo rau Mim Xeeb lawm. Tab sis lub sij hawm no txawm Nkauj Lag yuav paub li ntawd los nws yeej ua tsis tau li cas, vim nws tsis txawj khawv koob, nws tsuas yog txawj tes taw txuj ci xwb. Lub sij hawm no nws txiv thiab nws yawg nkawd los kuj mus rau pauv pem lub nroog Thaj Swj tas lawm thiab, ces Nkauj Lag los nws kuj tsis pom qab yuav los mus tham qhia rau leej twg thiab. Thaum Mim Xeeb ncaj qha rov qab los mus txog rau tim tsev, ua rau nws kho siab thiab nyuaj siab heev li. Cov neeg uas raug dab zaj yeej zoo li no, ntuj tshav los koj nyuaj siab kho siab ib zaug, ntuj nag los koj nyuaj siab kho siab ib zaug, thiab koj ces yeej xav ntsoov txog txoj kev tuag xwb, thiaj li yuav yog txoj kev tawm tau ntawm koj txoj kev nyuaj siab. Nyob li hnub no los Mim Xeeb niam thiab txiv kuj tsis nyob lawm thiab. Thaum no lauj, Mim Xeeb nws thiaj li txawm muab kiag tau ib txoj hlua coj los mus dai rau hauv nws chav, es nws yuav npaj dai nws caj dab. Tab sis mas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kuj txawm hnov zoo li muaj neeg los mus khob khob qhov rooj sab nraud thiab hu Mim Xeeb. Thaum no Mim Xeeb mam li rov qab ras dheev meej, nws thiaj li txawm muab txoj hlua ntawd dauv daws kiag coj los mus cia. Nws mam ceev nrooj los mus qhib qhov rooj no kuj yog nws niam. Nws niam thiab nws txiv nkawd tab tom mus ncig xyuas cov laj mej pej xeem rov qab los txog. Ces thaum nws qhib plho qhov rooj no nws saib yog nws niam, nws thiaj li txawm los mus qawm lias nws niam quaj kua muag poob dawb vog. Thaum no nws niam saib ua cas tus me ntxhais quaj quaj tas zog, nws niam kuj cev loo tes los mus so zog nws kua muag, ib sab tes ho cev loo los mus plhws zog nws taub hau thiab hais tias, Me ntxhais, puas yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Twb tseem tshuav niam thiab txiv ne, tham qhia rau niam thiab txiv, niam thiab txiv mam li pab koj. Thaum no los Mim Xeeb yeej tseem quaj quaj tas zog hais tsis tau ib lo lus li. Ces Mim Xeeb niam thiaj li txawm hais tias, Koj txiv, los tom no seb yog ua cas wb tus me ntxhais yuav mus quaj tag npaum li. Ces Mim Xeeb txiv uas yog thawj tswv nroog Lis Tuam ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus txog. Nws kuj hais tias, Me ntxhais, yog ua cas koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Tham qhia rau niam thiab txiv es tsis txhob quaj quaj li ko. Ces Mim Xeeb mam li ib nyuag ntsiag zog, nws kuj cev loo tes los mus so zog kua muag teb rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, tsis muaj dab tsi os. Twb yog hais tias kuv pom neb, kuv hlub hlub tshua tshua neb, neb laus laus lawm. Kuv ntshai nyob tsam ib ntsis tsis muaj tus hlub tus tshua neb, es yog li ntawd kuv xav xav kuv tu tu siab kuv thiaj li quaj xwb. Thaum no mas Mim Xeeb niam thiab txiv nkawd saib los mus rau ntu no Mim Xeeb yeej coj txawv txawv tas zog. Ces Mim Xeeb niam thiaj li hais tias, Koj txiv, yeej tsis yog li ntawd li. Koj kav tsij tso neeg es mus nrhiav seb puas tau txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho wb tus me ntxhais. Ces thawj tswv nroog Lis Tuam thiaj li hais tias, Ua li ntawd koj niam, koj tsis txhob poob siab, kuv mam li txhib neeg mus nrhiav txiv neeb tuaj tam sim no. Thawj tswv nroog Lis Tuam thiaj li tso kiag nws ob tug neeg ntawd maj ceev nrooj mus hu txiv neeb tuaj lawm. Tab sis mas nyob li hnub no kuj yog ib hnub uas tshav tshav ntuj, thiab ntshe yog ib hnub uas lub ntuj tsis pab thiab los yog ua cas, cov txiv neeb txiv yaig uas nyob rau lawv lub nroog ntawd feem coob ces yeej mus teb tas li lawm. Thawj tswv nroog Lis Tuam ob tug neeg ntawd los kuj txawm los mus tos tos ib tav su dua. Lub sij hawm ntawd lub hnub twb yuav poob qho yuav tsaus ntuj, twb tav caij neeg mus liaj mus teb los zom zaws ces tus txiv neeb mam li mus teb los txog. Thaum nkawd tos tau tus txiv neeb tuaj txog rau tom thawj tswv nroog Lis Tuam tsev, lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj zuag lawm. Ces tus txiv neeb mam li pib los mus txhib nws cov qhua neeb thiab ua neeb. Thaum uas tus txiv neeb tab tom ua neeb los mus txog tog ntawd xwb ua cas txawm hnov cua nplawm ntws nrov vij vwj rau ub rau no. Tej me nplooj tsawb nplooj xyoob nplooj ntoos uas nyob ze rau qab vaj tsib taug mas sib nplawm nrov npij npawj xwb ntag. Thooj txhij tam sim ces cia li tuam tsam nag loj loj tas zog nrov zuag. Koj xauj qhov rooj qhov rai los mus rau sab nraum zoov ces los nag kom sim dawb paug npaum nkaus li nchuav dej xwb. Thaum no ces tus txiv neeb thiab tus hluas nraug zaj uas yog Muj Laim ntawd tseem tab tom sib tawm tsam sib ntaus sib tua muaj muaj ceem nyob rau sab yeeb ceeb ntawd ntag. Muj Laim los nws kuj tsis yog tuaj ib leeg xwb, nws kuj coj tau tub tej tub taw, coj tau kwv tau tij nrog nws tuaj thiab. Vim tuaj zaum no yog yuav tuaj yuav Mim Xeeb rau tub huab tais zaj Muj Laim. Ces tus txiv neeb no los txuj tsis siab pes tsawg thiab nws thiaj li kov tsis yeej Muj Laim lawm. Thooj txhij tam sim, txawm hnov zoo li xob tua ib teg cig plaws rau pem lub thaj neeb, ua rau tus txiv neeb ntawd pov rhees ntshe yuav muaj ob dag deb rov qab los mus rau nram qhov rooj nram no. Tus txiv neeb ntawd cia li ntuav kiag tau ib khawv ntshav liab ploog tawm plaws los thiab siav tu nrho tam sim lawm. Lub sij hawm no mas thawj tswv nroog Lis Tuam thiab nrog rau nws cov tub rog yeej sawv vij vog rau ntawd. Lawv saib zoj tus txiv neeb tuag lawm lauj. Lawv mas kuj tsuas xav hais tias ntshe yog ntuj los nag loj es xob tua xwb, tab sis qhov tiag tsis yog xob tua, yog tus tub huab tais zaj Muj Laim nws siv nws cov khawv koob txuj ci los mus tua tus txiv neeb es thiaj li ua rau cig plaws li ntawd. Ces thaum tus txiv neeb tuag kiag lawm, tub huab tais zaj Muj Laim kuj ua khawv koob los mus rau Mim Xeeb. Mim Xeeb thiaj li tawm plaws los mus rau nraum zoov. Mim Xeeb niam saib no, cas txawm pom Mim Xeeb tawm dub nciab los mus rau nraud lawm. Mim Xeeb niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yuav mus dab tsi na? Mim Xeeb niam kuj sawv tsees lawv qab los mus txog ntua rau ntawm taw rooj, saib ces Mim Xeeb twb ntog tib tug nrom cees rau sab qhov rooj sab nraud ntub nag npliag nplaws. Thaum no lauj, Mim Xeeb niam ua ntsej muag tuag tas, nws thiaj li hais tias, Koj txiv, tsuag tsuag tso pem ko tse los saib nram no seb wb tus me ntxhais ua li cas lawm os. Ces thawj tswv nroog Lis Tuam thiaj li khiav ncaj qha los mus saib. Au, nkawd tus me ntxhais ces ntog tib tug ntub nag npliag nplaws rau sab qhov rooj sab nraud lawm. Thaum no nkawd ob me niam txiv thiaj li khiav ncaj qha tiv nag qaws los mus qawm lias nkawd tus me ntxhais. Diaj thiab tsa npaum li cas los nkawd tus me ntxhais yeej ua tib tug me qhov muag qi nti tsis xeev rov qab los li lawm. Ces thawj tswv nroog Lis Tuam thiaj li txawm muab nws tus ntxhais nqa tib tug me ntub nag npliag nplaws los mus tso kiag rau hauv txaj. Nyob li ntawm Mim Xeeb, thaum nws tawm plaws los mus rau nraum zoov xwb, ces tub huab tais zaj Muj Laim twb muab Mim Xeeb coj mus kiag lawm. Tus uas lawv pom pw tib tug nrom cees ntub nag npliag nplaws ntawd twb tsis yog Mim Xeeb lawm. Tus ntawd ces tsuas yog ib yav cav ntoo qhuav cav ntoo lwj lawm xwb. Thaum no thawj tswv nroog Lis Tuam nrog rau nws tus poj niam, nkawd txawm yuav diaj thiab tsa npaum li cas los nkawd tus me ntxhais yeej tsis hnov thiab xeev rov qab los. Thaum no lauj, thawj tswv nroog Lis Tuam thiaj li nthe nqho nws cov tub rog ntawd hais tias, Nej cia li mus hu cov txiv neeb txiv yaig, cov laus neeg cov paub tab, cov txawj khawv koob txuj ci tuaj pab kuv tus me ntxhais tam sim no. Ces cov tub rog ntawd thiaj li khiav tiv nag qaws mus lawm. Nyob li ntawm thawj tswv nroog Lis Tuam mas nws tsuas yog txawj tua ntaj, txawj sib ntaus sib tua xwb, hais txog khawv koob no nws tsis txawj pes tsawg. Thaum no thawj tswv nroog Lis Tuam thiab nws tus poj niam nkawd thiaj diaj thiab tsa tsa los tus me ntxhais yeej tsis hnov tsis xeev rov qab los. Ces nkawd mam li cev loo tes los mus xuas zog ntawm tus me ntxhais qhov ntswg no twb tsis hnov tus me ntxhais ua pa li lawm. Au, nkawd paub zoj hais tias nkawd tus me ntxhais txoj sia tu lawm lauj. Ces ua rau nkawd ob me niam txiv tsa suab hlo quaj kua muag ntws poob dawb vog, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Thaum no ces txawm yuav hu ntuj hu teb los ntuj thiab teb yeej tsis pab, yuav hu dab vaj dab tsev los dab vaj dab tsev yeej tsis pov. Nyob li ntawm Mim Xeeb, thaum uas tub huab tais zaj Muj Laim muab yav cav ntoo qhuav ntawd coj los mus hloov kiag tau Mim Xeeb xwb, ces nws kuj txawm muab Mim Xeeb coj ncaj qha nrog nws mus lawm. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd Mim Xeeb niam thiab txiv saib no, ua cas Mim Xeeb lub cev ces phem phem tas zog ua zab ua zuav ntsej muag kheej lam, ntsej muag ces ua ib pawg tej me tes taw xiav lus, kua paug kua lwj twb nrog si lawm ntag. Au, ua cas nyuam qhuav ib hmos los mus no xwb es wb tus me ntxhais lub cev yuav mus phem tag npaum li no lawm? Yeej tseem hlub hlub nco nco, xav cia nws nrog wb nyob hnub puav mam li coj mus pov tseg. Tab sis yog lub cev phem tag npaum li no lawm ces kav tsij ua kev cai dab qhuas tsuag tsuag rau es coj mus zais lawm xwb lauj. Nyob los tsam ib ntsis neeg ntiaj tog qaum pes luag yuav ceeb yuav ntshai ces luag yuav xyav thiab xwb. Yog li no ces lawv kuj txawm muab yav niag cav ntoo lwj ntawd coj los ua kev cai dab qhuas tsuag tsuag tau peb hnub txwm nkaus xwb, lawv txawm cia li muab yav niag cav ntoo lwj ntawd coj mus faus lawm. Ces cov me phooj ywg hnov lawm tod, kuv yuav rov qab los mus tham txog ntawm Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd. Thaum uas nkawd tau muab tus txiv yawg Suav laus tua tuag tag, ces kuj tau ua rau Paj Xeeb lawv ntshai, lawv kuj tau maub khiav tawm ntawm lub zos Roob Xyoob no tag lawm thiab. Yog li thaum Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus pab tau Xyooj Txwv Kuab thiab Xyooj Tsab Xo nkawd ob me kwv tij lawm, Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd mam li coj nkawd pab tub rog sawv kev tawm ntawm lub zos Roob Xyoob no taug kev los mus txuas ntxiv rau paub pem lub nroog Vaj Loog Tsuas. Thaum uas Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg lawv los mus lawm zog tau muaj ob hnub ob hmo tom qab no ntxiv xwb, ces lawv kuj tau los mus tshwm rau ib lub me nyuam zos Hmoob nyob rau nram tiaj no ntsia los mus rau pem laj roob, ces pom ru tsev tshwm liab vog pem tua lawm ntag. Lub sij hawm no los tab tom lub hnub dai ncuv rau tim npoo ntuj, tshuav muaj li ob hlua nyuj ces hnub poob qho thiab. Nuj Sib Loob lawv kuj cia siab hais tias hmo no lawv yuav tau los mus so rau hauv lub zos hauv, lawv thiaj li ceev nrooj nce ncaj qha los mus rau pem zos. Thaum los mus txog rau pem zos ces tsaus ntuj zuag lawm ntag. Lub zos ntawd ces tsuas muaj thaj tsam li tsib rau yim kiag xwb. Lawv nyob nram qab zog no ntsia los mus rau hauv lub zos, ua cas vaj tse zej zog ntsiag txiaj ntsiag to yeej tsis hnov muaj ib lub suab sab li. Koj ntsia mas tej vaj tse yeej tseem tshiab khiv muaj qee lub ntxim li nyuam qhuav ua tau tsis ntev thiab xwb. Tab sis ua cas yeej tsis hnov muaj ib lub suab qaib suab os suab nyuj suab twm suab npua yuav quaj yuav nqos qhov twg tuaj, ho ntsia los mus rau qab vaj tsib taug ces sw tsawm. Yog hais tias cov kwv tij neej tsa hauv no lawv mus liaj mus teb tag lawm, mas yeej yuav tsum tshuav tus puav zov vaj zov tsev, los pos yeej yuav tsum tshuav qaib npua nyuj twm nyob nplawg ntia rau qab vaj tsib taug na. Au, tej zaum lub zos no yog ib lub qub zog Hmoob khiav tas lawm lauj. Tab sis li cas los thaum no tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, ces Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li muab cov tub rog sib faib coj los mus tshawb cov tsev ntawd tsuag tsuag seb lub twg tseem zoo pw, es lawv yuav los mus pw ib hmos rau hauv kaj ntug tag kis tso yuav mus los mam li mus. Thaum no ces lawv kuj txawm los mus nkag tsuag tsuag tsib rau lub tsev ntawd ib lub dhau ib lub. Cov tsev ntawd mas yog tib co me me xwb na, koj ntsia ces ntxim ib lub no muaj li ib khub niam txiv thiab ob peb tug me nyuam nyob xwb, yeej tsis muaj ib lub twg loj es kom txaus tag nrho lawv sawv daws pw. Yog li hmo no Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li yuav muab cov tub rog faib ua ob pab los mus pw rau ob lub tsev. Nkawd cov tub rog ntawd thaum ntej mas tag nrho yog 20 leej, tab sis thaum lawv tuaj txog rau nram lub zos Roob Xyoob Qeeg, ces muaj ib tug tau tuag rau nrad lawm. Ces lub sij hawm no tsuas tshuav 19 leej lawm xwb, txawm faib cuaj leej nrog Nuj Txeeg, ho 10 leej nrog Nuj Sib Loob. Thaum muab faib tas li no lawm lauj, ces lawv sawv daws kuj los mus npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Nuj Txeeg kuj coj cuaj leej ntawd nrog Nuj Txeeg ncaj qha los mus pw kiag rau ib lub me nyuam tsev pem toj zog lawm. Ho Nuj Sib Loob thiab 10 leej ntawd, lawv kuj txawm ncaj qha los mus pw kiag rau ib lub me nyuam tsev nram hav no. Nyob li ntawm cov tub rog cov nees los lawv kuj muab cab coj los mus khi rau hauv cov tsev uas nyob rau hauv lub zos no tas lawm thiab. Ib lub tsev ntawd kuj txaus khi li peb plaub tug rau. Ces thaum lawv nyuam qhuav los mus pw tib nyuag pliag zog, cov uas tsaug zog zoo ces nyuam qhuav tsaug zog zom zaws, ho cov uas tsaug zog tsis tshua zoo ces twb tsis tau tsaug zog thiab. Ua cas txawm hnov cov nees uas nyob rau lub tsev kawg nkaus rau puag nram qab zog sib phoom zom zaws ho quaj heev lawm, ua rau phab ntsa mas dam nrov nkij nkaj, zoo li txawm hnov muaj ib ob tug nees ntawd phoom ua rau phab ntsa dhau dhuv tawm plaws los mus rau sab nraum no, khiav nrov kig koog quaj heev lawm rau ub rau no ploj ntais rau puag pem qaum zos lawm. Au, thaum no Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg lawv ib txhia twb tsis tau tsaug zog, lawv hnov dheev li ntawd, ces lawv sawv daws thiaj li txawm sawv tsees los mus zaum pliaj liab vog. Nyob rau hauv tsev yeej tsis muaj teeb, qhov cub los tuag tas lawm, tsaus ntuj tas zog, tsuas yog tshuav muaj ob peb lub nyuag ncaig liab pliv rau tom qhov cub tuaj lawm xwb. Nuj Sib Loob thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau tod, rov qab tsij tsuag tsuag tw taws rau tshuab ob peb pas, ua rau Nplaim taw cig daj rhuv pom kev cig ntsaj thuav thoob plaws hauv lawv lub tsev. Nuj Sis Loob thiaj li thau kiag tau ib tes tsau muab coj los mus zes cig Nplaim daj rhuv tuav rau ntawm tes. Ces nws thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, Nej sawv daws nyob twj ywm hauv tsev no tsis txhob tawm los na, es cia kuv tawm mus xyuas seb dab tsi tom na, tej zaum yeej yuav tsum yog tsov los puas yog hma lawm ntag. Ces Nuj Sis Loob thiaj li tawm plaws los mus rau nraum zoov, muab nws tes tsau tsa hlo siab siab los mus rau saud, kuj ua rau pom kev cig ntsaj thuav los mus rau ib puag ncig muaj thaj tsam li ib ob lub qua tsev ntawd rov qab los mus rau ntawm nws thiab. Thooj txhij tam sim los Nuj Txeeg kuj tawm plaws lub tsev pem toj zog los, nws kuj taws tau ib tes tsau cig ntsaj thuav los thiab. Ces thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li ncaj qha los mus rau nram qab zog, los mus txog rau nrad. Au, sab qaum tsev sab pem no ces dhau rhuv, xyov yog nees phoom los yog tsov phoom li lauj. Nkawd los mus xauj kiag rau hauv lub tsev, ces pom ntshav liab vog rau ub rau no ho tsis pom cov nees tas li lawm. Lub tsev ntawd mas lawv kuj txawm khi tau peb tug txiv nees rau hauv thiab. Au, tej zaum ib tug mas tsov tom tau lawm na, ho ob tug ces ntshe yog ob tug puag ta uas peb hnov quaj heev lawm khiav nrov kig koog rau puag pem qaum zos pem xub ke pem lawm ntag. Yog zoo li no lawm ces ntshe tag kis cov tub rog lawv yuav tsis tau nees caij lauj. Thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd kuj taws nkawd ob tes tsau cig ntsaj thuav los mus ncig tsuag tsuag rau qab zej qaum zos los yeej tsis pom ob tug nees ntawd li lawm. Au, tej zaum ob tug nees no ceeb thiab ntshai khiav mus deb lawm na. Li cas los tsaus ntuj lawm thiab, ces cia rov qab mus rau nram chaw so tso mam li sib tham seb yuav ua li cas. Nkawd nyuam qhuav rov qab los mus txog ntua rau nram tsev xwb twb tsis tau nkag rau hauv tsev, ua cas txawm hnov tsuj khaub dam nrov nkij nkuaj rau tom ntug zos los lawm ntag lauj. Nkawd thiaj li tig loo los mus ntsia rau tom ntug zos, niag tsaus tsaus ntuj thiab. Nkawd kuj sawv ntawd tib pliag tos, muab nkawd ob teg tsau tsa siab siab rau saud, pom ib tug txiv neej yawg Hmoob nyaj yuav kwv yees muaj thaj tsam li 30 tawm xyoo ntawd, tib tug me plaub ntev ntev tas zog ti nkaus rau nram xwb pwg, los zuj zis tod los nqa rawv ib rab hneev rau ntawm tes khuam ib lub hnab thoom thiab. Nkawd saib zoj ab ua cas tus tod yog neeg sav, tsaus ntuj tsaus teb tav tsam no es leej twg ho tseem maub khuj khuaj los mus txog rau ntawd thiab. Tus kwv tij Hmoob ntawd kuj ncaj qha los mus rau ntawm Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd. Nkawd thiaj hais tias, Tus kwv tij, koj yog leej twg? Ua cas tsaus ntuj tsaus teb tav tsam no koj tseem maub ruaj ruag los mus txog rau ntawm ko thiab? Koj tsis ntshai dab ntshai tsov los cas? Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li tsa loo hau los mus ntsia ntsia nkawd thiab hais tias, Au, ob tug me kwv, twb yog kuv thiab kuv poj niam wb tuaj laij rau paub tim roob tid, tab sis mas wb maj maj wb tsis nco qab nqa hluav taws lawm, yog li no thiaj li xav los mus thov nej hluav taws xwb. Thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd ntsia ntsia tus txiv neej yawg Hmoob ntawd tag, nkawd paub lawm hais tias tus kwv tij Hmoob no yuav tsum tsis yog neeg, yuav tsum yog dab yog tsov lawm xwb ntag. Nkawd thiaj li teb hais tias, Tau kawg los mas tij laug, niag hluav taws xwb wb mam li muab rau koj. Nuj Sis Loob thiaj li cev kiag nws tes tsau rau. Thaum tus txiv yawg tsov ntawd nws cev hlo nws sab tes tuaj txais, ua cas nws tsis yog los mus tuav tog uas Nuj Sis Loob tuav hauv, ho nws txawm los mus tuav kiag tog uas cig nplaim daj rhuv ntawd. Nws tuav nkaus xwb ces ua rau tes tsau ntawd tuag kiag lawm, ua rau ncho ncho pa lawm xwb ntag. Thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd paub tseeb kiag hais tias tus no ces tseem tseem yog dab yog tsov lawm ntag lauj. Nws yuav tua ob tes tsau no kom tuag tas ces npaj tos wb. Tus txiv yawg tsov ntawd txawm sis rov qab hais tias, Au, ob tug me kwv, kuv tsis nco qab ua zoo saib es kuv ua tes tsau no tuag lawm thiab. Yog li no thov neb tes sab tom ko ntxiv. Thaum no ces nkawd paub hais tias tus txiv yawg tsov no mas tej zaum nws yeej muaj txuj siab thiab na, nws thiaj li tsis ntshai nkawd li. Nws muaj tsab peev xwm tua tes tsau ntawd qhia rau nkawd paub hais tias nws tsis yog neeg, nws xav los mus sim nkawd lawm ntag. Thaum no mas Nuj Txeeg sab tes laug yeej tuav rawv tes tsau, ces nws sab tes xis thiaj li cev loo los mus xuas zog hauv hnab, thau loo tau ib txwm nyuj ciab hauv los. Thaum nws thau loo tau txwm nyuj ciab ntawd los xwb, nws twb txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob hauv siab tag nrho lawm. Nuj Txeeg thiaj hais tias, Ab tij laug, yog koj yuav yuav no los txawm muab rau koj thiab tiag, tab sis ceev faj tsam kub tes lauj. Tus txiv yawg tsov ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas li os tus me kwv, kav tsij muab tsuag tsuag los kuv maj maj lawm. Ces Nuj Txeeg thiaj li txawm cev hlo nws tes tsau rau tus niag txiv yawg tsov ntawd. Nkawd saib, thaum tus txiv yawg tsov ntawd cev zog nws sab tes tod tuaj txais, nkawd saib ces tsis yog tes neeg, yog tib sab niag tes tsov plaub ntxhib khuav rau ntse ntsuav. Thaum no Nuj Txeeg thiaj li tso plhuav nws ob tug nyuj ciab, ya ob tug me liab ploog daj rhuv kub ci npuaj, los mus nrov npawj rau tus niag txiv yawg tsov ntawd hauv siab, ces ua rau tus niag txiv yawg tsov ntawd quaj ib suab laus taws, ua cas tsis yog suab neeg, ho yog tib lub suab tsov nyooj laug lawm lawm xwb. Thaum no ces tus niag txiv yawg tsov ntawd thiaj li yees siv txia kiag rov qab los mus yog tib tug niag tsov txaij nraug zees taub hau pas thawj lawm, luaj nkaus ncaim na, dhia tib plhaw daj li ploj ntais rau tom ntug zos lawm. Ob tug nyuj ciab ntawd los kuj ya ob tug me liab ploog lawv qab lawm thiab. Hnov tus txiv yawg tsov ntawd ces quaj ua suab laus taws rau tom ntug zos tuaj, hnov npuaj ua rau xyoob ntoo mas dam nkij nkuaj tod tuaj, tib nyuag pliag zoj xwb ua cas ntsiag txiaj ntsiag to lawm. Ces txawm pom Nuj Txeeg ob tug nyuj ciab ya liab pliv tod rov qab los mus lwm lwm Nuj Txeeg li loo li loo rau ntawd. Nuj Txeeg thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, muab nws sab tes los mus tib npuag ua rau ob tug nyuj ciab ntawd poob thav los mus rau hauv av. Nws khaws nkaus tau los ob tug me lo ntshav liab ploog tsw nyoos ntxiag. Thaum no Nuj Txeeg paub lawm hais tias tus txiv yawg tsov ntawd ces tuag lawm lauj. Nws tsuas yog cov neeg dog dig tuag los mus ua tsov xwb, yog li no nws thiaj li tsis heev luaj twg. Ces thaum nkawd tau muab tus txiv yawg tsov ntawd tua tuag lawm, nkawd mam li ncaj qha rov qab los mus rau hauv tsev. Nyob li hmo no los lawv kuj txawm pw ib hmos ntsiag txiaj ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi lawm thiab. Twb los mus rau tag kis pom kev ntawd lawv ua tshais noj tag, nyob li ntawm peb tug tub rog ntawd ces lawv tsis tau nees caij lawm lauj. Yog li no thiaj li txawm muab peb tug tub rog ntawd faib tsuag tsuag coj los mus nrog cov caij. Ces thaum uas lawv tawm plaws ntawm lub me nyuam zos Hmoob Twj Cuab no los mus dhau plaws rau pem qaum zos ib nyuag qho tsis deb rau pem xwb, ua cas txawm hnov muaj ib tug nas hooj twm tshe tawv tawv rau pem qaum kev tuaj. Nyob rau pem mas muaj ib tsob niag ntoo vaj khaum loj loj tas zog ntxoov nyos pem thiab. Lawv ua tib zoo saib no txawm pom muaj ib txoj lw ua rau nroj qaug loo ntawd rau pem lub niag hauv paus ntoo vaj khaum lawm. Ces Nuj Sis Loob thiaj tias, Ab tij laug, ua cas lam muaj ib txoj niag lw ua nroj qaug loo qhov no rau pem lawm? Yog li no koj nyob no tos tso, kuv mus xyuas saib yog dab tsi na. Nyob tsam ib ntsis yog peb ob tug nees nag hmo khiav los ntawd lawm. Nuj Sis Loob thiaj nrog rau ob peb tug tub rog ntawd, lawv thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau pem lub niag hauv paus ntoo vaj khaum. Lawv saib no ua cas ib tug txiv nees tuag nrom cees rau pem, tib tug me tsw nyoos ntxiag yoov mos ntsuab ya ntog nqeeg. Tus ntawd ces txawm yog tus nag hmo tsov tom tau tsov muab luag coj los mus tso rau pem ntag. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Tij laug, tuaj pem no. Nuj Txeeg thiaj li lawv qab ncaj qha los mus txog rau pem saib zoj. Au, tus txiv nees no ces txawm yog peb tus nag hmo tsov muab tom lawm ntag. Ntshe nag hmo tsov tom tau, tsov muab luag zoj coj los mus tso no kiag xwb ces tsov ncaj qha rov qab los mus rau nram wb lawm. Tab sis wb ho muab tsov tua tuag lawm thiab. Yog li no niag nees thiaj li tseem nyob tib tug nrom cees rau ntawm no tsis muaj dab tsi kov. Ces tib lub sij hawm ntawd thiab, txawm hnov txham ib suab rau pem hauv paus ntoo vaj khaum tuaj. Thaum lawv hnov dheev li no, ces lawv thiaj li lug zog los mus xauj, no yog tib tug poj niam Hmoob, tib tug me plaub ntxhov poog zaum tib pob rau pem, ho ua qhov muag hlaws hlo ntxiv kaus nyas tuaj rau lawv. Ces Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd cov tub rog thiaj li txawm thau hlo ntaj taw ntshis los mus rau niag poj niam Hmoob ntawd. Tab sis ua cas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd ua twb zoo ntsia, mas thaum nws ntxi kaus nyas ntawd kaus hniav dawb paug xwb tsis pom muaj kaus li. Ho tej rau tes rau taw los kuj tsis yog rau tsov, tseem yog rau tes neeg rau taw Hmoob thiab xwb. Ces Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm cheem cov tub rog thiab hais tias kom txhob rawm maj muab tua es ua twb zoo saib tso seb yog neeg los yog dab. Thaum lawv txav los mus ze zog thiab ua twb zoo saib no, tus poj niam Hmoob no yog neeg tsis yog dab. Tej zaum ntshe yog tus txiv yawg tsov nag hmo muab coj los mus lawm, thiab tus poj niam Hmoob no tej zaum ntshe nyob rau nram lub zos nrad ntag. Ces lawv mam li muab niag poj niam Hmoob no ntes tau muab pav tes pav taw, muab kwv nqa coj los mus tso rau nram nees nrab qaum. Lawv thiaj li hais tias lub zos Hmoob nrad los Hmoob khiav tas lawm, ces cia peb taug kev mus txuas ntxiv seb puas ntsib zej zog nyob rau qhov twg, es mam ho mus noog lawv seb nws txheeb nws ze ho yog leej twg thiab. Ces Nuj Sis Loob lawv thiaj li muab niag poj niam Hmoob no coj los mus lawm zoj tau ib hnub ib hmos txwm nkaus tom qab no ntxiv xwb, lawv kuj los mus tshwm plaws rau ib lub zos Hmoob loj lawm. Lub zos Hmoob ntawd cov kwv tij neej tsa tag nrho nyob rau hauv nyaj yuav muaj txog li 30 tawm yim lawm thiab. Thaum lawv coj niag poj niam Hmoob no los mus txog, ces lawv mam li los mus noog cov kwv tij neej tsa hauv hais tias puas muaj leej twg paub tus poj niam Hmoob no. Lawv los mus txog rau paub nraum lub qub zog Hmoob twj cuab nraud no, lawv txawm los mus ntsib tus poj niam Hmoob no nyob rau puag pem ntug zos, thiab tus poj niam Hmoob no mas ntxim li dab tsov coj nws mus lawm. es dab tsov tau ua khawv koob txuj ci mooj rau, thiaj li ua rau nws tsis meej pem li no. Thaum Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg lawv hais li tas, ces cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd thiaj li hais tias, cov me tub, cov kwv tij neej tsa Hmoob uas khiav rau puag nraum lub qub zog nej hais nraud mas kuj los mus nyob rau peb zos no thiab, lawv nyob rau puag pem qaum zos pem. Cia peb mam li mus hu lawv tuaj xyuas seb puas yog lawv cov neeg. Thaum no ces muaj ib tug txiv tsev ntawd thiaj li khiav ncaj qha mus rau puag pem qaum zos, mus hu tsuag tsuag tau ob peb tug txiv tsev, lawv kuj khiav zom zaws pem tuaj txog. Au, thaum ob tug txiv tsev ntawd tuaj txog nkawd saib no yog lawv ib tug ntxhais tiag lauj. Ob tug txiv tsev ntawd thiaj li ua ntsej muag tuag tas, hais rau Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, ob tug me tub, ua cas peb tus ntxhais no twb tuag lawm es nej ho coj tau nws rov qab los mus txog rau ntawm no? Uas yog li ntawd nej coj nws qhov twg los? Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm tig los mus sib sib ntsia. Nkawd los kuj tsis nkag siab yog ua cas cov kwv tij neej tsa Hmoob ho hais li. Ces nkawd thiaj hais tias, txiv ntxawm, uas yog li ntawd no teeb meem yog li cas tiag ua cas nej hais li ko? Ob tug kwv tij ntawd thiaj li tau piav rau Nuj Sib Loob lawv hais tias, peb tus ntxhais ko mas nws twb tuag tau ob lub hlis dhau los mus no lawm. Tab sis suav txij thaum nws tuag tas los mus ntawd, ces ntshe nws ciaj los mus ua tsov lawm los yog ua cas, yav tsaus ntuj mas niaj hmo los mus nyooj quaj laug laws rau qab zej hauv zos, los mus tom peb tej qaib tej npua nyuj twm tom nees rau hauv nkuaj. Yog hais tias tom ncaj leej twg li lawm, es tus tswv tsiaj ntawd ua twj ywm xwb tsis ua ncauj ntau li no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ho yog tus twg tseem yws thiab hais tau ces tus ntawd yeej tau kua haus thiab xwb ntag. Ua ua peb nyob tsis tau ces peb thiaj li khiav los mus nyob rau nraum zos loj no tas lawm. Yog li cov phooj ywg, kuv yuav los mus piav me ntsis txog ntawm tus txiv tsov ntawd tso, es kuv mam li rov qab los mus piav txuas ntxiv ntawm Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd. Tus txiv tsov nraud mas puag thaum ub nws kuj yog ib tug tub hluas Hmoob thiab. Nws tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo tas zog. Nws tseem npaj hais tias cia muab lub tsiab peb caug xyoo ntawd noj tas tso, nws mam li mus yuav nws tus hluas nkauj ntawd los ua nws poj niam. Tab sis Hmoob kuj txawm tuaj zij ua ntej lawm. Yog li no thaum Hmoob zij tau nws tus hluas nkauj ntawd mus txog, nws tus hluas nkauj ntawd los kuj tsis xav yuav Hmoob tsis xav nyob, ces tus hluas nkauj ntawd txawm cia li mus noj tshuaj tuag lawm lauj. Tom qab thaum tus hluas nkauj ntawd tuag los mus tau tsis ntev xwb, ces ntshe tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm mus ciaj ua tsov lawm. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces tus tub hluas Hmoob no, nws kuj nqa tau ib rab hneev khuam ib lub hnab, hais tias yuav mus tsham zoov tsham tsuag tua nas tua noog ua si rau puag tim hav zoov. Ces thaum nws mus txog rau puag tim roob, nws kuj txawm mus ntsib nws tus hluas nkauj ntawd. Nws saib zoj ua cas ho muaj ib tug poj niam Hmoob tuaj txog rau puag tim roob no thiab ne, niag hav zoov nuj xiab hav zoov nuj txeeg deb tag npaum li no. Thaum nws los mus ze zuj zus, tus poj niam Hmoob ntawd tig loo los no ua cas yog nws tus hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd kuj ua rau nws poob siab loj heev li, vim nws yeej paub tseeb hais tias Hmoob zij tau nws tus hluas nkauj ntawd mus, tab sis nws tus hluas nkauj ntawd tsis xav nrog Hmoob nyob, es nws tus hluas nkauj ntawd tau noj tshuaj tuag lawm. Thaum nws pom dheev li no kuj ua rau nws poob siab nthav. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias, tus no mas tej zaum tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm lauj, yuav tsum yog dab yog ntxoog lawm xwb. Ces nws thiaj li tig loo khiav tam sim. Tab sis nws txawm los mus dawm kiag ib kauj hmab ntog nrov voog los mus rau hauv av. Thaum no nws yuav sawv li cas los sawv tsis taus li lawm ntag. Nws mloog ces zoo nkaus li nws lub duav ntawd yeej dam tas ntsoog tas li lawm. Nws tig loo rov qab los mus saib rau nram qab, nws tus hluas nkauj kuj txav los mus ze zuj zus rau ntawm nws lawm thiab. Thaum no nws ua tsis tau li cas, nws thiaj li txawm thov lo lua thiab hais tias kom tus hluas nkauj tsis txhob ua li cas rau nws. Tus hluas nkauj kuj tau teb hais tias tus hluas nkauj yeej tsis ua li cas rau nws, tab sis tus hluas nkauj los zaum no yog yuav los coj kom tau nws mus nrog tus hluas nkauj nyob xwb. Ces nws txawm yuav ua zaj twg los nws yeej hais tsis yeej tus hluas nkauj ntawd lauj. Yog li ua ua txog kawg nws thiaj li tau yeem swb, ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li muab nws coj nrog tus hluas nkauj ntawd mus lawm. Ces thaum lub sij hawm dhau los mus tau ntau xyoo tom qab no ntxiv, tus tub hluas ntawd kuj rhais los mus yog tsov lawm thiab. Tab sis nyob los mus rau ib xyoo ntawd, nyob rau lawv lub zos puag nraum ub nraud, kuj txawm muaj ob txiv tub mus cuab tau ib co nta npuj rau puag tim hav zoov, seb puas tau tus puav tsiaj loj coj los mus noj. Nyob rau ib tag kis ntawd nkawd sawv ntxov mus suav, nkawd mus txog thawj thawj rooj xwb kuj txhais lawm. Tab sis thaum nkawd mus txog ze ua twb zoo saib no mas tib tug tsov txaij nraug zees xwb. Thaum nkawd pom dheev li ntawd ua rau nkawd ceeb thiab poob plig tas, ces nkawd txawm cia li khiav qiv kauv txhais qhov ntawd los mus tsev lawm. Mas tej zaum tus tsauv uas mag nkawd rooj nta npuj ntawd ces yog tus ntxhais hluas nkauj uas los mus tos tus tub hluas kuv nyuam qhuav tham dhau los mus ntawd lawm ntag. Dhau plaws qhov ntawd los mus xwb, ces yeej tsis muaj leej twg mus tau rau ntawm lub roob ntawd li lawm. Leej twg mus ze thiab mus txog rau ntawm lub roob ntawd ces yeej puav leej raug tsov muab tom tuag tag nrho, ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv ntshai ntshai kawg nkaus. Muaj tej thaum koj nyob deb rau puag pem no ntsia los mus rau puag tim lub roob tid, koj ua twb zoo mloog, mas yeej hnov tsov quaj tsov nyooj mlis mlaus tid tuaj. Muaj tej thaum koj ho ua twb zoo mloog, mas zoo nkaus li muaj leej twg hais kwv txhiaj seev yees kho siab zim puag tid tuaj thiab. Ces tom qab thaum uas tus txiv tsov los yog tus tub hluas ntawd tus hluas nkauj tuag tas los mus lawm, ua rau tus tub hluas los yog tus txiv tsov ntawd kho kho siab tas zog. Nws kuj txawm ncig ncig los mus txog rau puag nraum lub me nyuam zos Hmoob twj cuab uas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv los mus txog nraud. Ces nws txawm los mus pom tus ntxhais hluas nkauj uas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv los mus pab tau ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd muaj lub npe hu hais tias Maiv Nyiaj no, kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj loj siab zoo zoo nkauj tas zog thiab. Ces tus txiv tsov no nws nyiam lauj. Yog li no tus txiv tsov no thiaj li txawm los mus tos tus ntxhais hluas nkauj ntawd es yuav coj mus ua nws tus poj niam. Ces thaum tus txiv tsov no nws los mus tos Maiv Nyiaj, nws ua tib yam nkaus li tus tub huab tais zaj Muj Laim los mus tos Mim Xeeb thiab ntag. Tus txiv tsov no kuj ua khawv koob txuj ci, muab tau ib yav kav tsawb coj los mus hloov ua Maiv Nyiaj, ces tus txiv tsov no cia li muab Maiv Nyiaj ev coj mus lawm. Ho tus uas tuag es cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv coj los mus ua kev cai dab qhuas ntawd, tus ntawd ces tsuas yog yav kav tsawb tus txiv tsov ua khawv koob txuj ci yees siv rau lawm xwb. Yog li thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv coj tau Maiv Nyiaj rov qab los mus, es ob tug kwv tij Hmoob ntawd tuaj txog nkawd pom, nkawd thiaj li xav hais tias ua cas Maiv Nyiaj twb tuag lawm, es Nuj Sis Loob lawv ho coj tau Maiv Nyiaj rov qab los mus txog rau ntawd. Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los kuj tau los piav tej teeb meem tej xwm txheej uas lawv tau los mus ntsib tau los mus pom, thiab lawv tua tau tus txiv tsov nyob rau paub nraum ob tug kwv tij Hmoob ntawd nkawd lub zos, rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd mloog tas. Thiab Nuj Sis Loob nkawd kuj tau hais ntxiv hais tias tus uas tuag nraud mas tsis yog Maiv Nyiaj, yuav tsum yog dab yog tsov ua khawv koob txuj ci, yees siv muab dab tsi coj los mus hloov lawm xwb, kom lawv saib es yog Maiv Nyiaj. Maiv Nyiaj tiag tiag mas yog tus ntawm no. Ces thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li tau hais rau ob tug kwv tij ntawd hais tias seb Maiv Nyiaj niam thiab txiv nyob rau qhov twg, es kom mus hais tuaj coj Maiv Nyiaj rov qab, vim Maiv Nyiaj tsis tau tuag, tsuas yog dab tsov coj Maiv Nyiaj mus lawm xwb, thiab dab tsov los kuj coj mus tsis tau ntev. Maiv Nyiaj tseem tsis tau tsheej tsov, tsuas yog hais tias dab tsov ua khawv koob txuj ci rau, es zoo nkaus li Maiv Nyiaj nws tsis meej pem li ntawd lawm xwb. Coj rov qab mus rau quav nyuj hnub puav, ces Maiv Nyiaj yeej rov qab los mus meej pem thiab nco tau txhua yam lawm. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais li tas, ces ob tug kwv tij ntawd thiaj li txawm ncaj qha mus coj tau Maiv Nyiaj niam thiab txiv tuaj txog. Au, thaum Maiv Nyiaj niam thiab txiv tuaj txog saib zoj no yog Maiv Nyiaj tiag lauj. Tab sis Maiv Nyiaj ces nws yeej nco thiab cim tsis tau leej twg li lawm. Maiv Nyiaj niam thiab txiv kuj tuaj quaj quaj tas zog, ua Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd tsaug, thiaj li txawm coj Maiv Nyiaj rov qab coj mus rau quav nyuj lawm. Tom qab thaum uas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus muab tus niag txiv yawg tsov tua tuag tas, los mus pab tau Maiv Nyiaj thiab txawm coj Maiv Nyiaj rov qab los mus nrhiav tau Maiv Nyiaj niam thiab txiv lawm, ces Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nrog rau nkawd 19 tus tub rog, lawv sawv daws los kuj tau sawv kev maj nroos taug kev los mus txuas ntxiv rau paub pem lub nroog Vaj Loog Tsua lawm. Lawv los mus lawm zog tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo tom qab no ntxiv kiag xwb, ces Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv kuj los mus txog ntua rau puag pem lub nroog Vaj Loog Tsua lawm lauj. Nyob rau puag tim ntug zos no ntsia los mus rau hauv lub nroog, mas yog ib lub nroog uas vam meej kawg nkaus li. Pom vaj tse ces ntsa wb iab ho ob peb tshooj rau puag saum ub lawm xwb. Ntsia los mus rau tim tej ntug zej ntug zos ces tej nyuag nplej pob kws qoob loo daj rhwb rhuv ntsuab xwb xiab, ho hnov nyuj twm qaib npua mas quaj ntshoo nrooj rau qab zej hauv zos tuaj. Thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau tom rooj vag, kuj muaj ib co tub rog coob heev li ntsum caij nyob rau tod. Cov tub rog ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus thaiv thiab hais tias, Thov txim, nej yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj? Nej muaj num dab tsi yuav nkag los mus rau hauv peb vaj loog no? Nuj Sis Loob thiaj li teb hais tias, Twb yog peb yog txiv huab tais Nuj Zaj nkawd cov qhua tuaj rau puag nram nroog Vaj Zeb tuaj, peb muaj me ntsis hauj lwm xav los mus ntsib nkawd xwb. Thaum no cov tub rog kuj txawm tig loo los mus sib sib ntsia tag nrho, lawv thiaj li hais tias, Nej hais tias nej yog txiv huab tais Nuj Zaj cov txheeb ze tuaj rau nram nroog Vaj Zeb tuaj no, uas yog li ntawd nej puas muaj pov thawj dab tsi los mus rau peb saib peb thiaj li yuav ntseeg nej? Qhov Nuj Siv Laub nws tsis qhia hais tias nws ces txawm yog Nuj Siv Laub thiab yog txiv huab tais Nuj Zaj tus tub, vim nws yeej paub lawm hais tias txawm qhia cov tub rog los lawv yeej tsis ntseeg, rau qhov tam sim no nws los loj tuaj txawv deb lawm. Ces thaum cov tub rog tsis pub Nuj Siv Laub thiab Nuj Txeeg lawv nkag los mus rau hauv, Nuj Siv Laub lawv thiaj li tau los mus tsoo rooj vag tawm tsam nrog cov tub rog es yuav nkag los mus rau hauv vaj loog. Ces thaum lawv tseem tab tom los mus sib tawm tsam muaj muaj ceem ntawd, tus thawj tub rog Nyiaj Thoob nws thiaj li txawm tawm plaws pem tsev tuaj xyuas, ntsia kiag los mus rau nram tiaj, ua cas muaj ib pab neeg txawv ntsej muag thiab nrog rau ob tug tub hluas tab tom los mus tawm tsam nrog nws cov tub rog ntsum caij rau nram rooj vag muaj muaj ceem ntag. Ces thawj tub rog Nyiaj Thoob thiab nrog rau nws ib pab tub rog thiaj li khiav si las nqis ncaj qha pem no los mus txog ntua rau nrad. Thaum no thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li nthe nqho hais tias, Nej sawv daws cia li tsum tam sim no. Ces thawj tub rog Nyiaj Thoob cov tub rog mam li tsum zom zaws thiab thauj qab tag nrho rov qab rau tom ntej zog. Tab sis lawv yeej tseem taw ntshis hmuv taw ntshis ntaj los mus rau Nuj Siv Loob thiab Nuj Txeeg lawv. Thaum no Nuj Siv Loob thiaj li tig loo los mus rau pem thawj tub rog Nyiaj Thoob. Thawj tub rog Nyiaj Thoob mam li ua tib zoo ntsia no, tus tub hluas ntawd ces yog Nuj Siv Loob ntag. Thaum lub sij hawm Nuj Siv Loob tseem me mas nws swm thawj tub rog Nyiaj Thoob heev li. Thawj tub rog Nyiaj Thoob ces niaj hnub muab Nuj Siv Loob nqa thiab coj mus ua si rau ub rau no. Yog li thaum no txawm Nuj Siv Loob nws yuav loj tiav txiv lawm los thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li tseem cim tau Nuj Siv Loob. Thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li txawm ncaj qha los rau nram Nuj Siv Loob, tuav nkaus Nuj Siv Loob xub pwg thiab hais tias, Me tub, koj puas yog me tub Nuj Siv Loob? Nuj Siv Loob thiaj li teb hais tias, Yog kawg, txiv hlob Nyiaj Thoob, koj tseem cim tau kuv thiab los? Thaum no lauj, thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li txhos caug ntua rau ntawm Nuj Siv Loob xub ntiag thiab hais tias, Thov txim tub huab tais, thov koj zam txim rau kuv thiab, vim kuv tsis paub hais tias koj los no, yog li kuv thiaj li tsis ua tib zoo tuaj txais tos koj. Txawm cov tub rog lawv ua siab koj lawm los thov koj zam txim rau kuv thiab. Thaum cov tub rog saib zog thawj tub rog Nyiaj Thoob txhos caug ntua rau ntawd lawm, ces cov tub rog thiaj li mam tso plhuav hmuv tso plhuav ntaj thiab txhos caug zom zaws rau ib puag ncig ntawd. Nuj Siv Loob thiaj hais tias, Txiv hlob, sawv los tsis txhob ua li ko, tsis yog tim koj, tim kuv xwb. Tsim nyog tiag kuv yuav los mas kuv yuav tsum xa xov los mus rau nej ua ntej, tab sis mas twb yog kuv maj maj los mus pom kuv niam kuv txiv nkawd tas zog es kuv thiaj li tsis tau xa xov los mus qhia nej ua ntej xwb. Thaum no thawj tub rog Nyiaj Thoob mam li sawv tsees hauv av rov qab los thiab hais tias, Me tub Nuj Siv Loob, uas yog li tus ntawm no yog leej twg? Nuj Siv Loob thiaj hais tias, Txiv hlob Nyiaj Thoob, tus no yog kuv tus tij laug lub npe hu ua Nuj Txeeg, nws yog txiv hlob Nuj Toog tus tub. Thaum no thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li hais tias, Tub huab tais Nuj Txeeg, koj tuaj thiab los? Thov zam txim ntau rau txiv hlob nawb, twb yog txiv hlob tsis paub hais tias me tub huab tais Nuj Siv Loob neb los, es txiv hlob thiaj li tsis tuaj txais tos neb. Ntshe cov tub rog lawv ua siab neb lawm pob. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Tsis ua li cas txiv hlob, zoo li me kwv Nuj Siv Loob hais kawg, tsis yog tim nej, tim wb xwb. Tsim nyog tiag ua ntej wb yuav los wb yuav tsum tau xa xov los mus rau nej paub ua ntej, tab sis wb cia li los li no xwb ntshe twb ua rau nej sawv daws ceeb tas lawm thiab. Ces thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os ob tug me tub, yog neb twb los txog lawm no ces kav tsij los rau pem tsev pem no, muaj dab tsi peb mam li tham. Thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li txawm coj Nuj Siv Loob thiab Nuj Txeeg nrog rau nkawd pab tub rog ncaj qha los mus rau pem tsev. Tab sis ua cas thaum los mus txog rau pem, Nuj Siv Loob saib ces tsis pom nws niam nws txiv nyob rau qhov twg li, vaj tsev nqha nrig. Nuj Siv Loob thiaj li hais tias, Txiv hlob, ua cas tsis pom kuv niam kuv txiv nkawd es yog nkawd tseem mus dab tsi lawm? Thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj hais tias, Me tub Nuj Siv Loob, twb yog nyuam qhuav tsib rau hnub uas dhau los mus no, tau muaj ib pab tub rog hais tias yog tuaj rau pauv nraum lub nroog Thaj Swj tuaj. Lawv kuj hais tias lawv yog txiv huab tais Vaj Tsu cov tub rog, thiab tau tuaj cej luam rau koj niam koj txiv nkawd hais tias nej txiv dab laug uas yog txiv huab tais Lis Teej ntawd tau tag lub neej txoj sia lawm, es saib koj niam koj txiv nkawd puas mus hlub mus tshua no. Thaum cov tub rog tuaj cej luam li rau koj niam koj txiv nkawd tas, ces nkawd los kuj tsis tos qeeb, nkawd kuj txawm los mus npaj zoj zeeg tau nyuj twm qaib npua thiab nrog rau tub rog. Ces koj niam koj txiv nkawd thiab nrog rau thawj tub rog Nraug Nab, lawv txawm mus rau puag nraum lub nroog Thaj Swj tas lawm. Thaum thawj tub rog Nyiaj Thoob hais li tag, ces Nuj Siv Loob thiab Nuj Txeeg nkawd mam li paub hais tias lawv tus txiv dab laug uas yog txiv huab tais Lis Teej ntawd tau tag lub neej txoj sia lawm lauj. Ces Nuj Siv Loob thiaj li rov qab hais tias, Txiv hlob, Yog li no kuv tus muam nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus lawm thiab los yog nws mus dab tsi lawm ua cas ho tsis pom nws? Thawj tub rog Nyiaj Thoob thiaj li rov qab teb hais tias, Me tub huab tais Nuj Sis Loob, me ntxhais Nkauj Oo nws tseem tawm mus ncig ua si lawm xwb, tej zaum nyob ib pliag saum toj no nws yuav rov qab los thiab. Ces Nuj Sis Loob nrog rau Nuj Txeeg thiab thawj tub rog Nyiaj Thoob lawv nyuam qhuav tham tham pem los mus tib nyuag pliag zoj xwb, Nkauj Oo nws kuj tau mus ncig ua si rov qab los txog. Thaum nkawd ob me nus muag tau los mus sib ntsib sib pom, Nuj Sis Loob los nws yeej tseem cim tau Nkauj Oo zoo, ho Nkauj Oo los nws yeej tseem cim tau Nuj Sis Loob tseeb. Thaum no lauj, Nkauj Oo thiaj li txawm ua ntsej muag luag nyav, ncaj qha los mus rau pem Nuj Sis Loob thiab hais tias, Tij laug, yog koj tiag sav, koj twb rov qab los lawm los? Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Yog kuv kawg me muam, tij laug nyuam qhuav los txog no. Nkauj Oo thiaj rov qab hais tias, Tij laug, ua cas koj yuav los, koj tsis xa xov qhia peb paub li, es peb thiaj li paub tuaj tos koj. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Tsis ua li cas me muam, tsuav tij laug rov qab los txog, es pom nej txhua leej txhia tus nyob ntsej muag luag ntxhawv ntxhi, sawv daws noj qab nyob zoo xwb ces qhov no yog qhov tij laug zoo siab tshaj plaws lawm, tsis tas yuav npaj txais tos tij laug li cas. Nkauj Oo thiaj li hais tias, Tij laug, yog niam thiab txiv nkawd paub hais tias koj rov qab los lawm no mas ntshe niam thiab txiv nkawd yuav zoo siab heev li. Tij laug, uas yog li no tus tij laug uas nyob rau ntawm koj ib sab ntawm ko ho yog leej twg? Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Au, me muam, tsis nco qab qhia koj lawm. Tus ntawm no yog tij laug Nuj Txeeg, yog txiv huab tais Nuj Toog tus tub ntag. Ces Nkauj Oo thiaj li hais tias, Nyob zoo os tij laug Nuj Txeeg, koj los thiab los? Aws, kuv los kawg me muam. Ces lawv cov me nus muag thiaj li tau los mus sib tham lom zem xauv npo, tsis muaj pes tsawg lo xwb twb tsaus ntuj lawm. Los mus rau tag kis tshiab ntawd Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Tij laug Nuj Txeeg, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm. Yog li no ces cia kuv coj koj mus ncig xyuas peb lub nroog no ua ntej tas tso. Nyaj hnub puav tom ntej no xwb kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej rov qab los lawm. Ces Nuj Sis Loob thiaj li txawm coj Nuj Txeeg los mus ncig xyuas lawv lub nroog Vaj Loog Tsua ntawd. Lub nroog Vaj Loog Tsua no mas tseem vam meej dua nroog Vaj Loog Zeb lawm deb, vim lub nroog Vaj Loog Tsua no yog ib lub nroog uas zoo mem toj mem av heev li. Cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv no yeej tsis tshua muaj mob muaj nkeeg, tsis tshua muaj ploj muaj tuag. Ho lawv txawm yuav ua qoob ua loo los ua me yeej tau ntau txaus noj thawm niaj thawm xyoo. Tu tsiaj tu txhu lam tau lam tso rau qab zej hauv zos xwb los yeej vam ntws. Yog li lub nroog Vaj Loog Tsua no thiaj li yog ib lub nroog uas vam meej dua nroog Vaj Zeb thiab lag luam los mus tau zoo heev li. Ces thaum Nuj Sis Loob coj Nuj Txeeg los mus ncig ncig thoob lawv lub nroog Vaj Loog Tsua ntawd, nkawd kuj tau rov qab los mus nyob rau tim tsev tim no tos Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd. Twb tos tos los mus tau 10 hnub txwm nkaus, ua cas yeej tsis pom Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd rov qab los li. Ces thaum no los Nuj Txeeg nws tos tsis tau txiv huab tais Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd lawm lauj, vim tshuav 15 hnub tom ntej no ntxiv xwb, ces twb txog lub sij hawm caij nyoog uas Nuj Txeeg nws teem tseg rau Mim Xeeb lawm, hais tias nws yuav mus yuav Mim Xeeb los ua nws tus poj niam. Yog hais tias nws tseem mus tsis ncav lub sij hawm caij nyoog thiab, nyob tsam ib ntsis Mim Xeeb yuav chim rau nws. Thiab xyov yog ua cas suav txij thaum Nuj Txeeg thiab Nuj Sis Loob nkawd tawm plaws nram nroog Vaj Zeb tuaj mus lawm xwb, ces txawm ua rau Nuj Txeeg nws nyuab nyuab siab txhawj txhawj txog Mim Xeeb tas zog, ua rau nws yeej hnov nws pob ntseg kub lug tas li xwb. Ces nyob rau ib hnub ntawd Nuj Txeeg thiaj li tau hais rau Nuj Sis Loob hais tias, Me kwv, wb twb los mus tos koj niam koj txiv nkawd tau kaum tawm hnub no lawm yeej tsis pom nkawd rov qab los li. Ces tij laug los yeej khuam tij laug qhov hauj lwm uas tij laug tau hais rau koj ntawd. Yog tij laug tsis mus nyob tsam ib ntsis Mim Xeeb nws chim thiab tu siab rau tij laug, ces ntshe tij laug yuav maj rov qab lawm na, es yuav mus yuav seb puas tau Mim Xeeb los ua koj niam tij ua ntej tso. Yog tom qab thaum uas yuav tau Mim Xeeb los mus ua koj niam tij lawm, ces tij laug mam li coj niam tij wb mam li rov qab tuaj saib nej dua. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Tij laug, li cas los wb twb tos los mus tau kaum tawm hnub no lawm ces ua siab ntev tos kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab los tso. Vim ua ntej thaum wb yuav tuaj ntawd kuv yeej tau hais rau koj hais tias kom koj nrog kuv tuaj saib kuv niam kuv txiv tas tso, kuv mam li nrog koj mus yuav niam tij no. Tab sis txawm Nuj Sis Loob yuav hais li ntawd los thaum no ces Nuj Txeeg nws yeej tos tsis tau tsis kam nyob li lawm lauj. Yog li no Nuj Sis Loob thiaj li rov qab hais tias, Tij laug, yog li cas los koj yeej yuav mus xwb no, ces cia kuv nrog koj rov qab mus rau nram nroog Vaj Zeb es mus yuav kom tau niam tij los rau koj tso, kuv mam li rov qab los rau pem tsev no los saib kuv niam kuv txiv nkawd. Txawm nkawd tsis nyob lawm los twb hnov nkawd lub moo, twb paub hais tias nkawd tseem noj qab nyob zoo, No ces kuv yeej zoo siab lawm. Nuj Txeeg thiaj li rov qab teb rau Nuj Tsis Loob hais tias, Me kwv, tsis txhob ua li ko. Koj twb ncaim mus tau 10 tawm lub xyoo no mam li rov qab tau los tsev ib nyuag zaug xwb, los twb tsis ntsib koj niam koj txiv nkawd thiab. Kuv yeej paub hais tias ob tug laus mas haj yam nco koj. Yog li no kav tsij nyob tos hnub puav tom ntej no seb koj niam koj txiv nkawd ho puas rov qab los li cas. Ho nyob li ntawm tij laug ces koj tsis txhob txhawj nawb mog, twb tsis yog tij laug ib leeg xwb, tseem tshuav cov tub peeb zeej ntawd thiab. Nuj Txeeg thiab Nuj Tsis Loob nkawd kuj los mus sib tham ib nyuag pliag zog. Nuj Tsis Loob txawm yuav cheem los Nuj Txeeg yeej tsis kam nyob lawm vim yog nws txhawj xeeb txog nws tus hluas nkauj heev li. Ces Nuj Tsis Loob thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug, yog li no koj tsis txhob xav li cas rau kuv na. Cuag li kuv dag kom koj xa kuv los mus tsev xwb, kuv tsis nrog koj rov qab. Nuj Txeeg thiaj hais tias, Tsis ua li cas me kwv, kuv yeej nkag siab zoo kawg. Tab sis vim yog kuv maj heev lawm es kuv thiaj yuav tau rov ua ntej lawm xwb. Yog li no me kwv, ces kuv maj thiab kuv rov qab lawm nawb. Nuj Tsis Loob thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tau zaub mov su rau cov tub rog lawv ev thiab ris, npaj tau nees rau lawv tib si. Ces Nuj Txeeg thiab nrog rau 19 tus tub rog ntawd, lawv thiaj li maj nroos rov qab mus tsev rau puag nram nroog Vaj Zeb lawm. Tos nws ho maj maj li ntawd los vim yog tau ob peb hmo ua dhau los mus no, mas nws pheej ua dab ntub npau suav phem phem tas zog, ces txawm ua rau nws nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov siab, thiab pheej hnov pob ntseg kub lug tas li, ua rau nws txhawj txhawj xeeb txog Mim Xeeb kawg nkaus. Nyob tsam ib ntsis Mim Xeeb ho noj tsis qab nyob tsis zoo pw tsis tsaug, es nws thiaj li yuav maj rov qab los mus ntsib los mus cuag Mim Xeeb. Tab sis nws twb tsis paub hais tias nws ua roj qeeb hneev lig, luag npab ntev ces luag twb tuaj coj tau Mim Xeeb mus ua luag sev, luag npab ncab ces luag twb tuaj coj tau Mim Xeeb mus ua luag nyab lawm. Qhov Nuj Txeeg pheej ua dab ntub npau suav phem phem, ua rau nws nyuaj nyuaj siab tsis kaj siab, hnov pob ntseg kub lug ntawd, ces yog tus tub huab tais zaj Muaj Lais, nws twb tuaj yuav tuaj coj tau Mim Xeeb mus ua nws poj nws sev lawm. Ces thaum Nuj Txeeg thiab nrog rau nws pab tub rog, lawv rov loo lawm zog tau muaj ob hnub txwm nkaus tom qab no ntxiv xwb, ces txiv huab tais Nuj Zaj thiab nrog rau Dej Nag lawv kuj rov loo los mus txog rau hauv lub nroog Vaj Loog Tsua lawm thiab. Thaum Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd los mus txog nkawd saib zoj no, nkawd tus me tub Nuj Tsis Loob twb rov qab los mus txog vaj txog tsev lawm. Lub sij hawm no los nkawd tus me tub kuj loj tuaj tiav ib tug tub hluas, yog teb tug me zoo nraug ntxiag tes taw npag npeeb loj siab ntshua, ua rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd twb cim yuav luag tsis tau nkawd tus me tub Nuj Tsis Loob lawm. Thaum nkawd los mus pom dheev Nuj Tsis Loob thiab Nuj Tsis Loob pom dheev nkawd, Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li txawm ncaj qha los mus qawm lias Nuj Tsis Loob thiab hais tias, Me tub, yog koj tiag sav, ua cas koj yuav mus ntev ua luaj koj mam rov qab los? Koj puas paub hais tias koj niam wb txhawj txhawj nco nco txog koj tshaj plaws li? Txhua hnub txhua hmo koj niam wb yeej suav ntiv tes ntsoov seb puas pom koj rov qab los xwb. Nuj Tsis Loob thiaj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv thov txim nawb mog, qhov uas kuv mus ntev ntev li no, tsis yog kuv tsis nco thiab tsis hlub neb, kuv yeej nco neb tshaj plaws, neb zoo tam nkaus li yog kuv txoj sia. Txhua hnub txhua hmo los kuv yeej ua npau suav toog pom neb, tau rov qab los mus ntsib los mus cuag neb, tab sis vim yog ntuj deb kev ncua ntev, tsis tas li los kuv mus kawm txuj kawm ci kawm txawj kawm ntse tsis tau tiav, es kuv thiaj li tsis tau rov qab los saib los xyuas neb xwb. Hnub no kuv twb kawm txuj kawm ci kawm txawj kawm ntse tiav rov qab los lawm. Yog li no kuv yuav rov qab los mus nrog neb nyob, los mus hlub neb, los mus khwv rau neb noj neb hnav thiaj yuav tsis ncaim neb mus ntxiv lawm. Thaum lawv cov niam txiv tub los mus sib ntsib sib cuag li ntawd tag, Nuj Tsis Loob thiaj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb nyuam qhuav mus kev deb los sab sab, yog li no kav tsij los mus so rau hauv tsev, muaj dab tsi peb mam li tham. Ces twb dhau los mus tau ib hnub tom qab no ntxiv, Nuj Zaj thiaj li hais tias, Me tub, uas yog li ntawd no koj mus kawm txuj kawm ci kawm txawj kawm ntse zoo li cas xwb? Ua cas koj yuav mus ntev ua luaj koj mam rov qab los? Nuj Tsis Loob thiaj li tau piav ib qho zuj zus los mus rau nws niam thiab nws txiv mloog tas. Nuj Tsis Loob kuj hais tias, Kuv txiv, kuv mus kawm kawm tau 10 tawm lub xyoo no kuv mam li rov qab los. Hnub no los kuv kuj kawm tiav lawm thiab. Yog li no ces kuv mam li mus nthuav kuv tej khawv koob txuj ci rau niam neb saib. Nuj Tsis Loob thiaj li dhia kiag rau nram tiaj, nws los mus kom tes taw tsuag tsuag tag nrho rau nws niam thiab nws txiv nkawd saib. Nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob nti tawb qaub ncaug nrov phij rau nws tes, muab ob sab tes los mus sib txhuam kiag xwb ua rau ceg nplaim daj rhuv. Thaum nws ntaus thiab ncaws los mus raug qhov twg ces ua rau qhov ntawd kub hnyiab ua hluav tag nrho. Ces thaum nws nthuav nws tej tes taw txuj ci rau nws niam nws txiv saib tag lawm, Nws thiaj li tsa hlo suab hu nws tus nees cua peb suab nqua laws tag nrho xwb, kuj hnov ib tug txiv nees quaj heev laws ua suab ntxhe ntws rau paug tim nruab ntug los. Lawv tig loo los mus ntsia rau tid pom ib tug txiv nees xob loj dawb paug zoo nkauj heev li, sam nees ntws nrog huab nrog cua khiav si lam tid los mus txawb ntua rau ntawm Nuj Sis Loob xub ntiag. Nuj Sis Loob thiaj li tib plhaw rau saud. Tus nees cua ntawd kuj dhia tib plhaw siab siab thiab sam nees ntws nto plaws rau vaj rau tsev xwb. Ces Nuj Sis Loob kuj thau hlo tau nws rab ntaj nraum nws dab qaum los, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tshuab tib pas foob nram tus ko no nto plaws rau pem lub hau xwb ces nws xuas nws rab ntaj ntawd tib ntag cig plaws los mus rau sab twg lawm, mas ua rau sab ntawd ces tawg nrov pig poog ncho pa lug rau ub rau no. Cov xyoob ntoo luaj phawv luaj ncauj kawm thiab loj dua ntawd ces tawg dam dawb pes vog rau ub rau no. Nws sam nees ntws thiab sim nws rab ntaj ntawd khiav peb lwm ncig lub nroog Vaj Loog Tsua ntawd peb ncig tag nrho xwb, ces nws kuj nqis loo rov qab los mus rau hauv vaj loog. Thaum no ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog los mus rau Nuj Zaj thiab Dej Nag lawv sawv daws kuj txawm npuaj teg zom zaws thiab hais tias Nuj Sis Loob muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus li tiag. Thaum no nws kuj tso plhuav nws tus nees ya ncaj qha rov qab ploj ntais rau puag tim nruab ntug lawm. Nuj Sis Loob thiaj li hle kiag tsho thiab kom cov tub rog uas sawv pliaj liab vog rau ib puag ncig ntawd los mus tua nws. Thaum no kuj muaj li kaum tawm leej ntawd thiaj li txawm nqa hmuv nqa ntaj los mus vij vog tag nrho Nuj Sis Loob. Nuj Sis Loob hais rau lawv hais tias, kav tsij xuas nej cov ntaj thiab cov hmuv ntawm ko los mus nkaug los mus tua kuv ntag. Thaum no txawm ua rau cov tub rog ntawd sib sib ntsia, lawv xav zoj hais tias, yog peb xuas peb cov ntaj cov hmuv no los mus tua Nuj Sis Loob, ces haj tsis kawg ua rau Nuj Sis Loob tuag xwb les. Lawv kuj tsis kam yuav ua li cas rau Nuj Sis Loob. Nuj Sis Loob thiaj rov qab hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv hais li cas ces nej ua li ntawd xwb. Kav tsij xuas nej cov ntaj cov hmuv ntawm ko thiab siv kom tag nrho nej lub zog los mus tua kuv. Thaum no muaj ib tug ntawd thiaj li tsa hlo nws rab ntaj, xuas tib ntag los mus rau Nuj Sis Loob xwb pwg ua cas ua rau nrov nreeb tawm txim liab pes vog. Tus tub rog ntawd rab ntaj thaws thaws rov qab xwb. Thaum no ces ua rau cov tub rog nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv tuaj saib sawv pliaj liab vog nyob rau ob cag peb txhais ntawd, ces tus twg los tus ua qhov ncauj rua ras, yeej hais tsis tau ib lo lus tawm li lawm lauj. Ua cas Nuj Sis Loob yuav mus muaj zoo txuj ci ua luaj tiag. Thaum no kaum tawm tus tub rog vij vog Nuj Sis Loob ntawd, lawv thiaj li tsa hlo lawv cov hmuv cov ntaj los mus nkaug thiab tua Nuj Sis Loob. Ces yeej ua rau lawv tej ntaj tej hmuv ntawd ces thaws thaws thiab thim zom zaws rov qab, yeej tua tsis tshab nkaug tsis to. Zoo nkaus li Nuj Sis Loob cev nqaij daim tawv ntawd ces nplaum ntxias, ho ruaj nrees li zeb, khov npaum nkaus li tsua, tawv npaum nkaus li hlau. Thaum no cov tub rog ntawd lawv tua tua rau lawv qaug zog, Nuj Sis Loob thiaj li tib ntsub xwb, ua rau cov tub rog ntawd pov rhawv rhees vau nrov vij voog los mus rau hauv av. Tus twg los nti luj luas lawm xwb, twb sawv tsis tau, tsa tsis tau hau los mus ntsia Nuj Sis Loob. Thaum no ces cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws mam li rov qab qw zom zaws npuaj teg ntaug taw, tus zoo siab li cas los muaj tag. Nuj Sis Loob txiv uas yog Nuj Zaj thiaj li sawv tsees pem rooj los mus khaws nkaus tau Nuj Sis Loob lub tsho, coj los mus kho kiag rau Nuj Sis Loob hnav, npuaj npuaj Nuj Sis Loob xwb pwg thiab hais tias, tau lawm txiv tus me tub, li no xwb txaus heev lawm. Txiv saib koj yeej yog ib tug muaj zoo txeej teg heev li. Tsis tas li ntawd tej khawv koob txuj ci uas koj tau mus kawm los no mas zoo tshaj plaws li thiab. Yog li no kav tsij los mus so rau hauv tsev, yuav li no xwb txaus lawm. Nuj Zaj thiaj li txawm muab Nuj Sis Loob coj ncaj qha los mus rau hauv tsev. Ces lub sij hawm los kuj dhau los mus tau muaj ob peb nyuag hnub tom qab no ntxiv kiag thiab xwb. Txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd, Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li tau kom Nuj Sis Loob los mus ntsib nkawd. Thaum Nuj Sis Loob los mus txog, Nuj Sis Loob thiaj hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, neb hu kuv los no muaj dab tsi? Dej Nag thiaj li hais tias, me tub, qhov uas wb hu koj los no mas yeej yog wb muaj me ntsis lus xav nrog koj tham. Tam sim no los koj kuj tau mus kawm tiav tes taw txuj ci rov qab los txog, thiab koj los kuj loj tuaj tiav txiv lawm. Ho koj txiv wb ces zoo tam nkaus li lub hnub uas twb ntseg tsuas pib qaij zuj zus rau tim npoo ntuj lawm xwb, tsis paub hais tias xyov yuav poob hnub twg. Yog li no wb thiaj li xav kom koj mus nrhiav poj nrhiav sev los mus tab cuab vij zeej, es npaj koj lub neej koj thiaj li yuav tsheej cuab ntseg yim nawb mog. Thaum Dej Nag hais li rau Nuj Sis Loob tag, Nuj Sis Loob thiaj li teb rov qab rau Dej Nag hais tias, ua li ntawd los mas kuv niam, yog neb hais li no los cia kuv ho mam mus nrhiav, seb puas pom muaj leej twg zoo ntxim kuv siab, zoo ntxim kuv nyiam, es kuv mam li mus yuav mus coj los ua kuv tus poj niam ua neb tus nyab os. Dej Nag thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Me tub, qhov uas koj hais los ko los yeej zoo kawg, tab sis qhov uas koj txiv wb hu koj los zaum no, mas vim yog thaum dab laug tau tso peb tseg no, wb mus rau pauv nraum lub nroog Thaj Swj mus saib dab laug. Mas ua ntej thaum dab laug yuav tuag ntawd, dab laug kuj tau hais ib co lus tseg rau txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd hais tias, yog hnub twg koj mus kawm txuj kawm ci, kawm tiav rov qab los txog vaj txog tsev, ces kom wb coj koj mus yuav txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd tus me ntxhais los mus ua koj poj koj sev. Mas qhov uas txiv huab tais Lis Teej los yog dab laug kom wb coj koj mus yuav txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd tus me ntxhais los mus ua koj poj niam, los vim yog txiv huab tais Lis Teej nws hais tias, yog thaum nws ib pas nqus tsis tuaj los yog hais tias nws tag lub neej txoj sia lawm, mas nws xav kom peb ob tsev neeg los puas yog hais tias peb ob lub teb chaws no muaj kev sib raug zoo tshaj qub tuaj. Yog tsis ua li no ces tag txiv huab tais Lis Teej lawm, ntshe peb ob lub teb chaws no haj yam yuav tsuag txoj kev sib hlub sib pab. Yog li no ua ntej thaum txiv huab tais Lis Teej los yog dab laug nws yuav tso lub ntiaj teb no tseg, nws thiaj li tau hais li ntawd tseg cia rau wb ob tug ua niam ua txiv. Es wb los kuj tham li ntawd rau koj tus ua tub seb koj ho xav li cas. Yog koj hais tias koj muaj zoo hluas nkauj lawm es puam chawj kav liam, no los cia koj mus yuav tus koj hlub koj nyiam, yuav koj tus hluas nkauj ntawd los ua koj poj niam, wb yeej tsis txwv tsis txiav koj li nawb. Vim tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias, yog qoob loo tsis zoo ces tsuas plam ib cim xwb, tab sis yog tau poj tau sev tsis zoo ces plam tag nrho ib sim. Yog li no, txawm dab laug yuav hais li ntawd los wb yeej tsis txwv tsis txiav tsis quab yuam koj. Nyob ntawm koj tus ua tub seb koj xav koj txiav txim siab li cas xwb. Yog koj ho xav hais tias cia koj mus saib seb koj puas nyiam txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd tus me ntxhais ntawd tso. Yog thaum koj mus saib es koj ho nyiam tshum ntshaw raug, thiab neb ho sib tham sib nkag siab ib tug nyiam ib tug lawm lauj, es yog koj ho xav yuav no los koj txiv wb mam li mus yuav rau koj xwb. Ho yog koj mus saib tag es koj tsis nyiam nws li los puas yog nws tsis nyiam koj li, no ces cia puam chawj kav liam xwb, poj niam muaj coob coob nyob thoob ntiaj teb mam li nrhiav dua yeej tsis ua cas. Thaum Dej Nag hais li ntawd rau Nuj Sis Loob tag, Nuj Sis Loob los kuj txawm xav xav, nws kuj tsis tau teb li cas rau Dej Nag thiab. Ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Me tub, koj niam yeej hais li ntawd tiag. Tab sis nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Tsu tus me ntxhais nkauj mog mis ntawd, koj niam wb twb yeej mus pom los lawm, yog ib tug me ntxhais hluas nkauj Hmoob loj siab ntshua zoo nkauj cob xub ntxiag, tus tub hluas twg pom los yeej nyiam. Tsis tas li ntawd los nws paub tab thiab txawj coj heev li. Tus nws saib zoj ntxim li hu ua txiv los yog hu ua niam ces nws yeej hu ua txiv ua niam no xwb. Ho tus nws saib zoj ntxim li hlob nws es nws yuav hu ua niam laus los pog tij laug, los yog niam hlob txiv ntxawm cov uas yau nws ntawd, ces nws yeej hu lawv ua ntsej muag luag ntxhi xwb. Cov tub nom tub tswv tub lag tub luam muaj txiag nplua nuj yeej muaj coob leej ntau tus. Lawv tuaj pom me ntxhais nkauj mog mis tas, ces tus twg los yeej xav tau los ua nws li, xav tau los ua nws poj nws sev. Yog li no koj niam wb thiaj li hais koj, kom koj tsis txhob ua roj qeeb hneev li. Nyob tsam ib ntsis luag npab ntev, ces luag tau mus ua luag poj luag sev lawm. Tsam ib ntsis luag npab ncab, ces luag tau mus ua luag poj luag nyab lawm. Thaum no ces koj yuav khuv xim nawb me tub. Thaum Nuj Zaj hais li rau Nuj Sis Loob tag, Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas kuv niam thiab kuv txiv, yog neb ho hais li no los cia kuv mam li mus saib seb nws ho puas nyiam kuv thiab kuv ho puas nyiam nws thiab. Yog wb ho sib nyiam no los cia kuv mam li yuav los mus ua neb nyab. Thaum Nuj Sis Loob hais li ntawd tag ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Zoo heev li txiv tus me tub. Yog li no cia txiv mam li tso xov mus rau txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd ua ntej, es ib ob hnub tom ntej no koj mam li lawv qab mus saib seb koj puas nyiam. Txiv yeej ntseeg tau lawm hais tias yog koj mus pom txiv huab tais Vaj Tsu tus me ntxhais nkauj mog mis ntawd mas koj yeej yuav tsum nyiam xwb. Thaum txiv huab tais Nuj Zaj hais li tag, ces Nuj Sis Loob thiaj teb hais tias, Ua li ntawd los mas kuv txiv. Txiv thiab niam, yog neb cov lus muaj li no xwb no ces kuv tshuav me ntsis hauj lwm thiab es kuv yuav mus hauj lwm tso. Ces Nuj Sis Loob thiaj li txawm tawm plaws rov qab los mus rau sab nraud lawm. Nyob li ntawm Nuj Sis Loob no mas txiv huab tais Nuj Zaj yeej muab tau ob tug tub txib tso nrog nraim Nuj Sis Loob. Thaum lub sij hawm Nuj Sis Loob tau tawm rooj los yog nws mus hauj lwm mus dab tsi los xij, ob tug tub txib ntawd yeej nrog nraim Nuj Sis Loob ua Nuj Sis Loob luag thiab ris Nuj Sis Loob tej nra. Ob tug tub txib ntawd ib tug lub npe hu ua Tub Pov ho ib tug hu ua Lauj Zeb. Ces lub sij hawm kuj dhau los mus tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab no ntxiv, nyob los mus rau ib hnub ntawd ces Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv kuj txawm npaj nra zom zaws, es yuav mus rau pauv nraum lub nroog Thaj Swj, mus saib txiv huab tais Vaj Tsu tus me ntxhais nkauj Moj Mis. Nyob li ntawm Nuj Sis Loob mas nws yeej tsis tau npaj qhov yuav yuav poj yuav sev yuav poj niam, tab sis nws niam nws txiv hais li ntawd rau nws, ces nws los kuj xav tsis tag vim nws niam nws txiv los kuj muaj hnub nyoog lawm thiab. Yog li no, nws thiaj li tsuas lam ua li nws niam thiab nws txiv hais, kom nws niam nws txiv zoo siab xwb. Los mus rau tag kis ntawd thaum Nuj Sis Loob lawv npaj tau txhij thiab yuav sawv kev mus, ces txiv huab tais Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li hais tias, Me tub, nej peb leeg xwb, yog hais tias koj ho tsis kam coj tub rog nrog nej mus thiab no los, nej ua twb zoo saib nawb, niag ntuj deb kev ncua ntev, neeg phem coob coob tas zog, dab tsov los hlob hlob kawg nkaus. Es yog hais tias nej ho mus tsaus ntuj rau hav zoov hav tsuag yuav nrhiav chaw pw no los pw rau hauv av xwb, tsis txhob pw saum ntoo nawb. Ces thaum txiv huab tais Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd hais li tas, Nuj Sis Loob thiaj teb rov qab hais tias, Ua li ntawd los mas kuv niam thiab kuv txiv, neb tsis txhob txhawj txhawj peb thiab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab os. Ces Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv thiaj li nce hlo nees sam nees ntws tawm plaws hauv nroog Vaj Loog Tsua tuaj mus lawm. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd, thaum uas nkawd txais nkaus tau txiv huab tais Nuj Zaj tsab xov, nws kuj sau rau hauv hais tias peb hnub tom ntej no xwb ces nws tus me tub Nuj Sis Loob yuav tuaj mus saib nkawd tus me ntxhais, kom tus me ntxhais nyob twj ywm rau hauv tsev tsis txhob mus dab tsi. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd thiaj li tau tso neeg mus raws nkawd tus me ntxhais Nkauj Mog Mis los ntsib nkawd. Thaum Nkauj Mog Mis los mus txog nws thiaj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb kom kuv los mus ntsib neb no es neb muaj lus dab tsi yuav hais rau kuv os? Txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd thiaj hais tias, Me ntxhais, wb hu koj los no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis peb hnub tom ntej no koj tsis txhob mus dab tsi nawb. Txiv huab tais Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd tus me tub Nuj Sis Loob nws yuav tuaj saib koj. Ces thaum no los Nkauj Xis kuj tau hais rau Nkauj Mog Mis tib yam nkaus li Dej Nag hais rau Nuj Sis Loob thiab, hais tias yog thaum Nuj Sis Loob tuaj txog es nkawd sib pom, yog nkawd ho tsis sib nyiam los cia puam chawj kav liam, yog hais tias nkawd ho sib nyiam no, ces yuav muab nkawd coj los mus sib txiv ua txij ua nkawm. Thaum uas Nkauj Xis hais li ntawd rau Nkauj Mog Mis tag lawm, Nkauj Mog Mis los kuj yog txiv huab tais Vaj Tsu nkawd ib leeg ntxhais thiab xwb. Nws yeej mloog lus heev li, nws yeej tsis xav ua kom nws niam thiab nws txiv nkawd tu siab. Yog li no, txawm nws yuav tsis tau ntsib tsis tau pom dua Nuj Sis Loob los, txhua lo lus uas nws niam thiab nws txiv hais los mus rau nws ces nws yeej lees txais tag nrho. Ces tom qab thaum Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv sawv kev tsees tawm plaws hauv nroog Vaj Loog Tsua tuaj mus, lawv los mus lawm zog tau ob hnub ob hmo txwm nkaus xwb, ces lawv twb tuaj mus txog ntua rau pauv nraum lub nroog Thaj Swj lawm ntag. Lub sij hawm ntawd tab tom lub hnub de ncuv rau tim npoo ntuj, tab tom cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj kav kiab kav khw coob coob tas zog nyob rau nram ntug dej. Ces Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv los kuj txawm los mus ncig ua si nyob rau nrad thiab. Tib lub sij hawm ntawd los tab tom Nkauj Mog Mis thiab nrog rau nws ob tug ntxhais txib, ib tug lub npe hu ua Nplias ho ib tug lub npe hu ua Kab Ntsuas. Nkauj Mog Mis lawv los kuj yog nyiag tawm hauv vaj loog tuaj thiab xwb. Ces thaum lawv tuaj rau sab nraum no los lawv kuj hloov khaub ncaws tag zoo li cov niam txiv laj mej pej xeem neeg dog dig lawm. Ces thaum Nuj Sis Loob lawv los mus ncig ncig kav kiab kav khw nyob rau nrad, niag neeg coob coob tas zog thiab, ces Nuj Sis Loob nws thiaj li txawm los mus phoom ib tug ntxhais hluas nkauj. Tos nco nws hnov xwb ces nws twb phoom kiag tus ntxhais hluas nkauj ntawd lawm. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd kuj txawm vau hlo, ho Nuj Sis Loob los kuj qaij hlo thiab. Nuj Sis Loob thiaj los mus tuav nkaus tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd ob sab npab, ho tus ntxhais hluas nkauj ntawd kuj cev hlo nws ob sab tes los mus khawm nkaus tau Nuj Sis Loob duav. Nkawd kuj tig kiag ib ntxees ntawd. Nuj Sis Loob ua twb zoo ntsia ua cas tus ntxhais hluas nkauj Hmoob no yog ib tug me zoo nkauj luaj li. Tib tug me ntsej muag soob xais, tus me caj ntswm zuag plias di ncauj nyias ntsais, plaub muag kaim zees, lub me cev yiag txias duav nqias nqib, tab sis nws cov plaub hau nws kuj muaj ib txoj phuam coj los mus vas rau lawm. Tus ntxhais hluas nkauj no ces txawm yog Mog Mis ntag. Thaum Mog Mis tig loo los mus pom dheev Nuj Sis Loob los, nws saib ces Nuj Sis Loob kuj yog ib tug tub hluas Hmoob loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tus me caj so nciav thiab. Thaum no ces Nuj Sis Loob mam li tso plhuav Mog Mis, Mog Mis los ho mam tso plhuav Nuj Sis Loob. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Thov txim tus muam, twb yog kuv maj ke thiab tsis nco qab saib ke, es kuv thiaj li tau los mus phoom koj lawm, ua rau koj qhov twg? Mog Mis thiaj li teb hais tias, Tsis ua li cas tus nus, twb yog kuv los maj ke ib yam nkaus thiab es kuv thiaj los mus tsoo koj lawm, nyaj koj tsis ua li cas thiab pob. Nuj Sis Loob thiaj teb rov qab hais tias, Kuv tsis ua li cas thiab os. Ces zoo nkaus li Mog Mim los nws maj maj tas zog. Mog Mim thiaj hais tias, Yog li ntawd ces kuv mus lawm nawb. Mog Mim kuj txawm rov qab muab txoj phuam ntawd ib nyuag los mus npog nws lub ntsej muag, ces Mog Mim txawm cia li tig loo dab qaum rau Nuj Sis Loob thiab ncaj qha taug kev los mus lawm. Ces thaum no Nuj Sis Loob mam li tig loo los mus saib rau hauv kav taw, ua cas txawm pom Mog Mim lub hnab nyiaj poob los av li rau hauv. Nuj Sis Loob thiaj li cev loo tes los mus khaws nkaus tau, muab av plhws tsuag tsuag pov tseg tag nrho. Nuj Sis Loob mam li tig loo xam ces twb tsis pom Mog Mim lawm. Nuj Sis Loob thiaj li khiav ncaj qha caum qab, nws txawm yuav caum npaum li cas los kuj caum tsis tau Mog Mim li. Thaum no ces niag neeg coob coob tas zog thiab nws kuj tsis paub xyov Mog Mim mus rau qhov twg lawm. Nws kuj nres rau ntawm plawv qhov chaw kav kiab kav khw ntawd xam ncig pes lees rau ub rau no. Ua cas kuj txawm hnov ib lub suab hais lus mos nyoos rau tom nws qab qab tuaj hais tias, Leej nus, puas yog koj tab tom nrhiav kuv? Nuj Sis Loob mam li tig loo rov qab los mus rau tod no txawm yog Mog Mim. Nuj Sis Loob thiaj li ua ntsej muag luag nyav thiab hais tias, Yog kawg los mas tus muam, twb yog puas tas wb sib phoom ntawd es koj tsis nco qab saib koj lub hnab nyiaj poob lawm. Yog li no kuv khaws tau kuv thiaj li nqa rov qab los mus rau koj xwb. Nuj Sis Loob kuj txawm muab lub hnab nyiaj ntawd cev kiag rau Mog Mim. Mog Mim thiaj li cev loo tes tuaj txais nkaus thiab hais tias, Ua koj tsaug ntau ntau nawb leej nus, es kuv ob tug phooj ywg los nkawd tos tos kuv lawm thiab, yog li no kuv yuav mus lawm, nyob tsam ib ntsis tsaus peb ntuj. Ces Mog Mim kuj rov qab tig loo dab qaum rau Nuj Sis Loob thiab ncaj qha los mus rau pem txoj kev loj. Nws kuj muaj ob tug phooj ywg sawv pem tos nws. Thaum no Mog Mim twb ncaj qha mus rau puag pem lawm. Nuj Sis Loob mam li ram dheev txog hais tias, Ab, ua cas kuv tsis nco qab noog tus muam ntawd lub npe, seb nws lub npe hu li cas ne? Thaum Mog Mim ncaj qha los mus txog rau pem nws ob tug ntxhais txib uas yog Nplias thiab Kab Ntsuas nkawd, nkawd saib no kuj txawm pom Mog Mim ua ntsej muag luag nyav thiab zoo nkaus li nws zoo zoo siab tas zog. Mog Mim thiaj li hais rau nkawd hais tias, Peb mus, nyob tsam ib ntsis tsaus peb ntuj. Ces Nplias thiab Kab Ntsuas nkawd thiaj li hais tias, Niam laus, ua cas hnub no wb saib koj zoo siab ua luaj li? Tseem zoo siab tshaj tau nyiaj tau kub lawm thiab, tsis yog koj nyiam tus tub hluas Hmoob nrad lawm kab? Mog Mim thiaj li teb rau nkawd hais tias, Tsis yog, twb yog puag ta ntawd kuv ua kuv lub hnab nyiaj poob, es tus tij laug ntawd nws khaws tau, nws pab nqa rov qab los mus rau kuv xwb, tsis muaj dab tsi. Lawv sawv daws kuj txawm tham luag tham luag thiab taug kev ncaj qha rov qab los mus rau puag tim vaj loog lawm. Thaum no ces Nuj Sis Loob ob tug tub txib uas yog Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj li mus ncig kav kiab kav khw rov qab los mus txog rau ntawm Nuj Sis Loob thiab hais tias, Tub huab tais, tsam no los yuav tsaus ntuj lawm thiab, yog li no los peb mus nrhiav hmo noj thiab nrhiav chaw pw tso. Ces Nuj Sis Loob lawv kuj txawm ncaj qha los mus nrhiav hmo noj thiab nrhiav chaw pw lawm. Nyob li hmo no Nuj Sis Loob kuj txawm xav ntsoov txog tus ntxhais hluas nkauj puag ta nws los mus phoom ntawd. Nyob rau hauv Nuj Sis Loob lub zeem muag, ces yeej pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub ntsej muag luag ntxhi tas li. Nuj Sis Loob twb tsis paub hais tias tus ntxhais hluas nkauj puag ta ntawd ces txawm yog Mog Mim ntag. Ho nyob li hmo no los Mog Mim nws kuj xav ntsoov txog Nuj Sis Loob thiab lauj. Ua cas tub hluas Hmoob muaj coob muaj ntau, es twb tsis muaj ib tug twg nws ntsib nws pom nws yuav nyiam npaum li pom Nuj Sis Loob. Ua cas nyuam qhuav los mus ntsib tib nyuag pliag rau nram qhov chaw kav kiab kav khw ntawd xwb, cia li ua rau Mog Mim qaug hlub qaug nyiam Nuj Sis Loob lawm thiab. Tab sis txawm yuav yog li ntawd los Mog Mim nws tus kheej nws twb tsis paub hais tias tus tub hluas ntawd yog Nuj Sis Loob thiab. Ces nyob li hmo no Mog Mim kuj txawm muab nws lub hnab nyiaj ntawd coj los mus puag rawv rau ntawm hauv siab, ho nws los yeej xav ntsoov txog Nuj Sis Loob lub me ntsej muag luag ntxhi thiab. Twb los mus rau tag kis tshiab ntawd, sawv ntxov tsees xwb ces Nuj Sis Loob kuj rov qab ncaj qha tuaj rau puag nram qhov chaw kav kiab kav khw, tuaj ua twb zoo xam ua twb zoo ntsia seb puas rov qab pom tus ntxhais hluas nkauj nag hmo ntawd tuaj kav kiab kav khw dua. Nuj Sis Loob kuj tuaj mus nyob rau nrad tos tos ib tag kis laus, los ua cas yeej tsis pom tus ntxhais hluas nkauj nag hmo ntawd rov qab tuaj li. Thaum lub sij hawm no ces cov niam txiv laj mej pej xeem lawv twb rov qab mus tsev yuav tag lawm. Nyob rau hauv qhov chaw kav kiab kav khw hauv, ces tsuas yog tshuav tus puav neeg sib nrhav lawm xwb. Thaum no ua rau Nuj Toog lub siab dhia pig poog siab nyob tsis tus. Ab, ua cas yuav yog thaum twg tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li mam rov qab tuaj lauj? Ces Nuj Sis Loob lawv thiaj li ncaj qha rov qab los mus txog rau pem chaw so pem no. Lub sij hawm no lub hnub twb tawm tuaj siab, yog muaj moo ntshe yuav ze rau yav 9-10 moo ntawd lawm ntag. Lawv los mus noj tshais thiab da dej tag, lub sij hawm ntawd ces twb yuav tav su tiag tiag li lawm. Nuj Sis Loob ob tug tub txib uas yog Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj hais tias, Tub huab tais Nuj Sis Loob, kav tsij los mus npaj koj tus kheej, Hnub no twb yog hnub uas koj txiv teem kom peb mus saib txiv huab tais Vaj Tsu tus ntxhais lawm. Yog li no koj kav tsij los mus npaj nyob tsam ib ntsis peb mus tsis ncav, vim tam sim no twb ze yav tav su lawm lauj. Nuj Sis Loob xav xav ib nyuag pliag zog, Ab, li cas los kuv twb tsis xav mus saib txiv huab tais Vaj Tsu tus ntxhais li. Kuv tsuas xav pom tus ntxhais hluas nkauj nag hmo ntawd lawm xwb, tab sis li cas los twb tuaj lawm. Cia sim mus ntsib kiag seb nws tus ntxhais ho zoo nkauj npaum li cas, seb puas yuav zoo npaum li qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhuas qhuas. Ces Nuj Sis Loob thiaj li txawm los mus hnav khaub ncaws zoj zeeg. Thaum Nuj Sis Loob nrog rau nws ob tug tub txib lawv tuaj mus txog rau pem txiv huab tais Vaj Tsu lub vaj loog los yog pem nws tsev, lub sij hawm ntawd yog muaj moo, ces twb yuav ze rau yav npaim 2 moo ntawd lawm. Thaum lawv nkag los mus txog rau hauv txiv huab tais Vaj Tsu tsev los mus ntsib txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd, Nuj Sis Loob thiaj li txawm hais tias nws ces yog Nuj Sis Loob ntag. Thaum no txiv huab tais Vaj Tsu thiab Nkauj Xis nkawd zoo siab heev lauj thaum nkawd pom dheev Nuj Sis Loob, kuj yog ib tug tub hluas Hmoob loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Yog li no Nkauj Xis thiaj li tso neeg mus raws Nkauj Mog Mim los ntsib Nuj Sis Loob. Tab sis ua cas thaum mus txog rau tom Nkauj Mog Mim chav no tsis pom Nkauj Mog Mim lawv tag lawm. Ces tus tub txib ntawd thiaj li rov qab los mus hais rau txiv huab tais Vaj Tsu nkawd hais tias, Txiv huab tais, neb hais li no, kuv mus txog rau tom Nkauj Mog Mim chav twb tsis pom Nkauj Mog Mim lawm. Ces Nkauj Xis thiaj hais tias, Au, ua cas yog li no wb tus me ntxhais mus rau qhov twg lawm? Ntshe tag kis no nws los mus tos tos Nuj Sis Loob ib tag kis tsis pom Nuj Sis Loob tuaj, nws rov qab tawm nyiag kev mus ua si lawm pob. Nyob li ntawm Nkauj Mog Mim, nag hmo ntawd ib hmo los mus rau tag kis sawv ntxov no los nws yeej tseem xav ntsoov txog tus tub hluas Hmoob nag hmo uas nws tau ntsib nram qhov chaw kav kiab kav khw nkaus xwb. Los mus rau tag kis sawv ntxov no nws twb tsis xav los mus nyob tos Nuj Sis Loob li. Tab sis nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias hnub no yog hnub teem caij, Nuj Sis Loob yuav tuaj ntsib nws lawm, kom nws cia li los mus nyob tos Nuj Sis Loob. Nws kuj tau los mus tos tos ib tag kis ntawd tsis pom Nuj Sis Loob tuaj. Thaum no kuj tsis yog ua rau nws tu siab tab sis nws kuj zoo siab qhov uas Nuj Sis Loob tsis tuaj. Ces los mus rau yav tav su ntawd nws thiaj li nyiag kev tawm rov qab mus ncig rau paub nram qhov chaw kav kiab kav khw nrad lawm seb ho puas ntsib puas pom tus tub hluas Hmoob nag hmo. Tab sis nws twb tsis paub hais tias tus tub hluas Hmoob uas nws xav ntsib xav pom ntawd ces txawm yog Nuj Sis Loob ntag. Thaum no lauj Nuj Sis Loob lawv mus txog, ces kuj nrhiav tsis pom Nkauj Mog Mim lawm. Yog li no Nuj Sis Loob kuj hais tias, Tsis ua li cas txiv huab tais thiab niam huab tais, yog tsis pom lawm los puas chawj kav liam. Ces Nkauj Xis thiaj li txawm teb hais tias, Me tub Nuj Sis Loob, txawm kuv tus me ntxhais Nkauj Mog Mim tsis nyob lawm los yog hais tias nej tsis muaj hauj lwm dab tsi maj raws no, nej kuj nyob rau hauv tsev no tos, nyaj ib tsam xwb kuv tus me ntxhais kuj rov qab los lawm thiab. Nuj Sis Loob xav xav ib nyuag pliag zog, nws thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas niam huab tais, peb kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi maj thiab, tab sis kuv ob tug kwv no nkawd ho xav mus ncig kav kiab kav khw. Yog li no cia kuv coj nkawd mus ncig kav kiab kav khw tso, es tag kis peb mam li rov qab los dua. Thaum no los Muam Nkauj Xis nws kuj xav hais tias, tej zaum ntshe yog Nuj Sis Loob nws txaj muag lawm pob qhov uas nws tuaj es tsis pom Nkauj Mog Mim nyob rau hauv tsev tos nws. Ces Muam Nkauj Xis thiaj li hais tias, Me tub Nuj Sis Loob, yog li ntawd no cia tag kis kuv mam li hais kom kuv tus me ntxhais tuaj ntsib koj nyob rau puag nram vaj paj nrad, es tag kis nej tuaj rau puag nram vaj paj nrad nawb, kuv kom kuv tus me ntxhais tuaj nyob nrad tos nej. Nuj Sis Loob thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas, yog li no ces txiv huab tais thiab niam huab tais peb rov qab lawm nawb. Nuj Sis Loob thiaj nrog rau nws ob tug tub txib thiaj li txawm sawv tsees thiab rov qab los mus nrhiav tus ntxhais hluas nkauj nag hmo uas Nuj Sis Loob ntsib ntawd nyob rau nram chaw kav kiab kav khw lawm. Ces thaum Nuj Sis Loob lawv ya ntxiag rov qab los mus txog rau nrad, Nuj Sis Loob kuj hais rau nws ob tug tub txib uas yog Pov thiab Lauj Zeb nkawd hais tias, Peb rov qab los txog rau nram no lawm, ces seb neb xav ncig yuav dab tsi neb kav tsij mus nawb, es ib pliag peb mam li los mus sib ntsib rau puag pem chaw so lawm xwb. Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas tub huab tais, yog li no saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Nuj Sis Loob thiaj li maj mam ncig ib qho los mus rau ib qho zuj zus, los mus xam thiab nrhiav seb ho puas rov qab pom tus ntxhais hluas nkauj nag hmo ntawd tuaj. Ho nyob li ntawm Nkauj Mog Mim lawv, thaum lawv tuaj txog rau nrad, ces Nkauj Mog Mim mas yeej tsis xav mus ncig yuav dab tsi, nws tsuas yog xav rov qab tuaj seb puas ntsib tus tub hluas Hmoob nag hmo dua xwb. Ces Nkauj Mog Mim thiaj li tau hais rau nws ob tug ntxhais txib uas yog Nplias thiab Kab Ntsuas nkawd hais tias, Seb neb puas xav yuav dab tsi, yog xav yuav no, neb kav tsij mus ncig yuav es ib pliag peb mam rov qab los mus sib ntsib nyob rau pem kev pem dua. Nplias thiab Kab Ntsuag nkawd thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas ntxhais huab tais, yog li no saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Ces Nplias thiab Kab Ntsuag nkawd kuj txawm mus ncig kav kiab kav khw lawm. Ho Nkauj Mog Mim ces nws kuj ncig nquj nquas ib qho rau ib qho, xam ncig pes lees rau ub rau no seb puas rov qab ntsib Nuj Sis Loob dua. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd ncig ncig los mus, tib neeg los kuj coob coob tas zog. Nkauj Mog Mim mas nws yeej xam ntsoov seb puas pom Nuj Sis Loob, Nuj Sis Loob los kuj xam ntsoov seb puas pom Nkauj Mog Mim. Tab sis nkawd twb xam npaum li ntawd, koj los kuj tsis pom kuv, kuv los tsis pom koj thiab lauj. Nkawd txawm rov qab los mus sib tsoo dua. Thaum no ua rau Nuj Sis Loob ceeb plhaw, nws mam li tig loo los mus saib no, o, yog tus ntxhais hluas nkauj nag hmo sav. Ho Nkauj Mog Mim nws tig loo los mus los kuj yog tus tub hluas Hmoob nag hmo thiab. Thaum no ces Nkauj Mog Mim kuj ua ntsej muag luag nyav rau Nuj Sis Loob, Nuj Sis Loob los kuj ua ntsej muag luag nyav rau Nkauj Mog Mim. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Tus muam, rov qab yog koj dua sav, ua cas kuv rov qab los mus phoom koj dua lawm thiab, thov txim nawb. Nkauj Mog Mim thiaj hais tias, Tsis ua li cas tus nus, rov qab yog koj dua lawm thiab. Nkawd kuj sib tham muaj peb nyuag lo ntawd, Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Tus muam, thov txim, nag hmo ntawd tsis nco qab noog koj es koj lub npe hu li cas lawm. Nkauj Mog Mim kuj yuav luag qhia nws lub npe rau, tab sis nws kuj xav zoj hais tias, Ab, yus yog ib tug ntxhais huab tais, cia txhob qhia yus lub npe tseeb rau, nyob tsam ib ntsis tsis zoo nkauj. Ces Nkauj Mog Mim thiaj li txawm dag hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Mim no. Uas yog li ntawd no tus nus, koj lub npe hu li cas thiab? Nuj Sis Loob los nws kuj yuav luag qhia nws lub npe tiag rau, tab sis nws kuj xav hais tias, Ab, yus los kuj yog ib tug tub huab tais thiab, yog yus qhia yus lub npe rau nyob tsam ib ntsis luag lam paub yus os. Ces Nuj Sis Loob thiaj li txawm dag hais tias, Kuv lub npe hu ua Tub Nuj no. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd rov qab tau dag nkawd ob lub npe rau nkawd tas lawm, Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Nkauj Mim, uas yog li ntawd no koj rov qab tuaj kav kiab kav khw xwb los koj tuaj dab tsi na? Mog Mim thiaj hais tias, Tub Nuj, twb yog kuv lam rov qab tuaj ncig kav kiab kav khw xwb os, uas yog li ntawd koj ne? Nuj Sis Loob los kuj txawm teb hais tias, Kuv los ib yam thiab. Ces nkawd kuj txawm ke tham thiab ke taug kev ncig kav kiab kav khw los mus ua ke. Thaum nkawd los mus txog ze rau nram ntug dej, nyob rau nram hav zog nrad mas muaj ib tug dej loj ntws kiag los mus rau hauv plawv zos. Nyob rau ntawm ob sab ntug dej ntawd lawv kuj ua tau ib co rooj zaum txawb nplawg ntia rau nrad. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Nkauj Mim, yog koj tsis xav li cas no wb mus zaum rau nrad tham lawv ib nyuag pliag tso koj mam li mus tsev yom. Nkauj Mog Mim kuj tig los mus ntsia ntsia lub hnub tag, lub hnub los kuj tseem nyob siab thiab. Nkauj Mog Mim thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas Tub Nuj. Ces nkawd thiaj li txawm los mus nyob rau nram ntug dej nrad sib tham pem ib nyuag pliag. Nkauj Mog Mim thiaj hais tias, Tub Nuj, uas yog li ntawd no tsis tau noog, es nej yeej ib txwm nyob rau hauv peb zos no los yog nej nyob qhov twg tuaj na? Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Nkauj Mim, kuv tsis yog nyob rau hauv lub zos no, kuv nyob rau paub nraum lub nroog Vaj Loog Tsua nraud tuaj. Twb yog kuv thiab kuv ob tug kwv peb tuaj me ntsis hauj lwm rau ntawm nej zos no xwb. Ces Nuj Sis Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd nyuam qhuav los mus sib tham pem zoj tsis muaj pes tsawg lo xwb, koj los tseem xav xav nrog kuv tham, kuv los tseem xav xav teb koj. Ua cas Nkauj Mog Mim tig loo los mus saib no lub hnub twb qaij nrus rau puag tim npoo roob lawm, twb yuav poob qho tiag tiag. Thaum no Nkauj Mog Mim thiaj hais tias, Tub Nuj, ua cas nrog koj tham tsis muaj pes tsawg lo xwb es twb yuav tsaus ntuj lawm. Yog li no kuv los tshuav hauj lwm dej num ntau nyob rau tim vaj tim tsev yuav maj mus ua thiab, es koj tsis txhob xav li cas nawb, kuv yuav mus tsev lawm. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Aub, tiag sav Nkauj Mim, ua cas los mus nrog koj txuas lus tsis muaj pes tsawg zaj xwb es twb yuav tsaus ntuj lawm. Nkauj Mim, yog hais tias koj tseem tshuav dej num nyob rau tim tsev thiab no los koj kav tsij mus ua, nyob tsam ib ntsis ces koj niam thiab koj txiv nkawd ho cem koj thiab. Nkauj Mim thiaj luag luag thiab hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis cem kuv, tab sis twb yuav tsaus ntuj lawm ces cia wb nyob li no xwb. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Mim, uas yog li no tag kis koj puas yuav rov qab tuaj ua si rau ntawm no lawm? Nkauj Mim thiaj li xav xav ib nyuag pliag zoj thiab hais tias, Yog tuaj es ntsib koj no rov qab tuaj kawg. Thaum no Nuj Sis Loob thiaj li luag nyav thiab hais tias, Nkauj Mim, yog li ntawd tag kis kuv nyob ntawm thaj chaw no tos koj dua nawb, yog koj tsis tuaj ces kuv yeej tsis mus tsev li ntag. Nkauj Mim thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Ua li ntawd los mas Tub Nuj, yog li no yuav tsaus ntuj thiab kuv mus lawm nawb, koj txhob xav li cas. Ces Nkauj Mog Mim thiaj li ncaj qha rov qab los mus rau pem txoj kev, kuj pom nws ob tug ntxhais qhev los mus nyob rau pem tos nws lawm thiab. Thaum no Nkauj Mog Mim lawv thiaj li ncaj qha ceev nrooj los mus rau puag tim vaj loog lawm.